pisan titiang matur ring semeton titiang ring sapasira ja, ring dija ja. Nah, karo, nenek galak rengas. Lengkap ngomong celana agak ngoloha. Jam raga di penggola. Dia pemadaan nak kencing manis. Oh, asal ada nak manis-manis kencing ini mau. ban. Gamel-gamel ngono jak nges. Jak. Dewa Ratu. Ampun katurang wedan ya, Dek. Durung. Sira konsumsi niki nggih. Satu, mau penabuh yang bagus-bagus nih. Bu, konsumsi. Bakal niki wedange. Jaja aden kresek. Yen lanang-lanang kan perlu menapi wastane melalap, yen kadi jaba. Asal ba polih wedang, asal ba polih yening, tapi malih menak yening mrika ke Karangasem. Angin jeriken. Ben kecil-kecil ni. Eh, udah jadi, bah. Amin megamel goyang reggae. Om Swastiastu, Ratu Ida Dane sareng sami. Ini belakang muslim nggih. Om Swastiastu. Mantap. Bah. Sira madué cah niki jero. Ayo, Swastiastu. Tawang ada dong. Ini ada apa nih? Abi, Abimanyu. Abi, bapaknya ada sini. Sini. Iya. Bu, udah mama. Bodoh. Eh, Abi sama teman-teman harus rajin beras. Ya. Harus suka bantu ibu beker. Suka bapak bantu beker. Kalau bapak dan ibu bekerja harus dibantu. Wow, baik. Aduh, asal pun ini kene jernat, kene pasti duem. Ya kan salah. Kan anu, ngen, aja sapu bersih ya kan. Orang kan itu yang tentang menanam kau mati dong. Eh, caluk. Takut. Jangan dong orang mati. Gitu kan. Oh, ini mau ngidol gitu. Dot manpes begitu. Dadong abdi seni nih. Yang penting mengidang, metinggal. Amongken ja. Kewak ya, amongken ja, apa adan repot ke sabun. Kene ngayang itu jak perjang ni seger. Padahal di turun 500 sakit banget seger. Aduh, bang gamel ngeng, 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 ngerjit, ngerjit pati sih. Aduh, Dewa Ratu. Iya, Ratu Ida Dane sareng sami. Sugra titiang jero mangku, sareng sami. Dagang yang mau juga niki nggih. Nggih, Ratu, Pertiwi, jen, anu, akatur nggih, dagang. Rada bakti dane ayah ring sesuunan sareng sami nggih ring Purbaton. Dewa Ratu kakung ya. Marep tuun titiang uli di mobil. Tan ada tiang nepuk nak kekene niki. Remaja, truna-truni, PKK. Aduh, disambut dengan baik. Aduh, ibu tiang tuh mriki, Bu, mriki, Bu, dan lain. Ada batis tiang sakit. Mriki, Bu, mriki, Bu, mriki, Bu. Bareng kabeh jaja banget tisu, mak ngeyeh, kengken cara ngayin orang Tuban. Itu hormat ya, kira isi tepuk tangan, nuhun. Remaja yang luar biasa. Penyangga, teman-teman jalan yang jam, jadi jaguaran sang peneda, bunga tanu angin, rasa yang. Ya, sapuniki ke sami krama Bali, iraga sareng sami ngajak seni budaya, menghargai seniman. Yadiastun tan dia merupa jinah kemanten. Jangan lihat finansialnya, tapi rasa hormat dan luar biasa ngajak seni nika cungkup pisan manah titiang. Dumugi nglantur, alit-alit sane tiosan dalam sapunika. Panglingsir duwe utamane niki ngicen contoh sapunika. Duaning tunang tiang dados pemuka niki masyarakat niki. Ya, oleh semong cak-cak iki senganan gae jemaah hati sing manus-manus niki. Tadi cara adeng bapakne niki. Itu laku Pak Ema aja lah. Dikasih bonus tapi dijatuhin di Pak Ema. Jangan ya. Tapi dijatuhin. Anaknya gitu, Ema. Pak, tadi aku udah jadi, mak, mau beli udah tak, ini kemarin. Kemarin itu, tuh ini, baktin nih bareng ayatan mikir gae, ben mikir gitu, ben nyemak TikTok, ben nyemak sampan, ben kejeruan, ben kejabat. Itu adalah ketulusan hati raga ngayah. Ya, biasa nyampat oleh ang luke. Yen sampun tulus, Ngatur ayah-ayah. Ngaé takir, ngaé tékor. Yén mau tamu pisan kayun ayah luar biasa niki. Jadi, kali niki boten ingat-ingat mulih kadi ring di pura. Purané kéngkén ning rumahné. Mama Ema bareng mesti ngayah mai to. Lah tepuk tiang moto aja, Pak Ema bo, mamané bo kejap pijit deh to. Tuh, bodoh bo. Juang ngecek, juang ngecek. Sakan tiang ampun ngorang aja Mama Ema. Mama Ema ini asalnya candul dia sebabnya. Kamu kira dua puluh ya dua nya maju nya. Lu, nih bo, Pak Ema borin. Alih madu, madu kéngkén to asli besing gitu. Abo mulih madu, madu. Yén luwek pada bunguté asli madu to gitu. Yén sing luwek berarti sing asli madu. Déwa Ratu, demen aja titiang lantas ngayah, titiang niki dadi pengayah. Dot titiang té nak kali jodoh sebenarnya niki. Yang ya Pak Ema aja yang maksudnya. Nah, jadi kata kon. Mbok berumbun. Kumis selem, jadong mbok kumis selem, mbok berumbun, nah. Berarti lima semir kumis nih, bukan mbok nih niki. Ratu lama kan. Sangkaning rasa sayang liwat kecén Pak Ema. Gajah dogén beli aja kapéné déwék tiang. Suba jelék bayuné. Sing krasa laksanané buka bangkung nyaman gula. Kelingkang-kelingkang. Tiang jalan mula nelponin bali. Dayang bisa. Bang Cangol ke Pak Ema. Ini apa? Bang sing memunyi serius ya, jadi memunyi bancuk kon kaen. Wah, ada perlu bancuk. Bali di jane. Rumah. Di rumah. Bali ngujane. Cuma, boleh sembang sih manusia-manusia itu ya. Kalau mulai, kok mulai los gitu. Ada selingkuh. Nah. Yé, berarti belar nih. Dan nyenakan. Nah. Sing bani, sing percaya. Karena mula ngrayit kan mula. Ini pemandan anak kencing manis. Oh, asal ada anak manis-manis kencing ini mau. Oh, manusia. Kedo tiang papas nelponin bali. Bangkong ngamalura, kelingkang-kelingkang jalan mula. Bangkong ngamalura, kelingkang-kelingkang jalan mula. Kedo tiang nelponin beli. Sesai. Tepuk tangan buat Pak Ema. Oh, nah, jujur ada. Merasa kira-kira ngelapir. Terus selingkuh nah, sing kena bana. Soalnya nakal, sing pasti orang gitu. Kenapa coba sesai gitu? Engkén mun cara jani. Jangan salahkan mata merangsang, salahkanlah obyek yang merangsang. Pak Ema di pisaga, jumahné ngoyong. Jani nak nyonyor pisaga gara-gara. Tekan. Yén iraga marang berat ngalah pianak cenik kan ada unduk udah di bang susu. Ané berat tuh nih, Bos. Ngomong somah lagi kéné-kéné nih, Bos. Angkal ini udah dane madué alit, ampun lu ciana nyonyo. Bapané bang nyonyo. Sampai ngengal pisaga, man nyonyo. Nah, nengok nyonyo yang di luar tembok, ui, ui, ui. Asal tuh kan di mangkena nyana jam sap yang genap-genap. Ada yang nak alit kan bang susu ya, bapané warna di bang nyonyo nih. Makan ilah-ilah. Ketika ada jaga, kami yang sing kita nganten kayak jani. Oh, udah umur yang jani, Bu. Bau 18. Nanggu petang aso. Kelar angkasan tiang kene adi. Ini orang adi. Doh, mula gitu. Anak, anak. Iki yang carane acara mangkin kan, mula mungkin Pak Man iki. Lunga yang bones menaan carane Pak Pertiwi. Menang. Menang ngajak panak. Iki lah panak aku tuh udah bengkong ulun. Makaya sekarang nyanang waktu 10 menit, 3 jam saya pragat. Aku ada yang colek, aku ada yang rusak, ada yang geger, bawaannya busung. Atau ogoh-ogoh, ogoh-ogoh di mesin. Tidak ada 10 menit, ya, cek, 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 cering, udah bening. Leng, lo. Anu, nak, oh, tidak, cak, nak, oh, jadi. Nak, oh, jadi. Lu agak banyak, nak, oh, tidak, lu mati, gitu. Terus itu dia laku anak yang bukan jadi. Aku ada. Mana bangun punya HP. Nah, sing sampat, ya, lagu tidak dadi mantu. Melengket sama matua sing bani mak miring. Dadi mak miring batakon sing bani. Sama kamu beli mak tiok kali dandan untuk masak, belum api. Jadi, yang bidan menantu yang menangis, sekarang mertua yang menangis. Bahkan, ada jadwalnya? Boleh. Sing menguhi, sing ngomong gitu. Jangan dulu ke situ. Kalau kok hati ngomong gitu, itu kadang curhat rasanya. Ini penghasa anak bajang, ya. Ya. Oh, pesawat kan? Aku ya kadera, aku kadera sing ilmu, mau lagi. Ya. Lah. Nah, biasa nih, yen bangunnya terus baru pesawat. Asal mau, saya bangunin lagi, bikin baguang kita. Halo, Gék Dayu. Iya. Oh, mau tahu kan? Oh, tahu Dayu, temen nanti. Kadang jago. Kemarin temen-temen ada. Dayu, Gék. Dayu. Apa? Apa kau bilang-bilang ni pengaruh, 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 pengaruh? Aduh. Ini, Bu. Aduh. Apa orangnya? Sedang dinda ke kamar gitu. Hah? Yang nyi memen sama. Bekeles, bungutin aja, nanti cara dia pedal, kayak. Hei! Wah! Man kéngkén tetonto, besayaga para payak nangkil sebuah medal gelah, ha? Gelah. Ai, secara dua agung, obat. Menantu Dayu, jadi pengadang nyiau. Dayu nyén. Dayu Teflon. Lo orang Dayu Teflon? Ada kata? Dayu makatek orang. Naik. Ya. Ah, nyahatin jangan. Ada gitu. Aduh, begitu mulai. Yang mulai nak tunang jamu balik, Rai. Hah? Tunang jamu balik. Nyén. Iya, kok. Bosnya lagi. Iya, tuh. Nih, ya, kok dini potong nih cara Yakult nih. Kan cara Yakult kulit selam, kok. Sentra, campur sama balik. Teh kopi. Ayo, ya, apa ya? Belum ketemu. Ai. Hah? Bani kopsu. Adi gitu. Di rumahku merewot ini alusin ada. Dosanya doreng lo, jangan. Jero mangku orang gudang malu. Adi gitu. Yang ada jero mangku lusin itu mulai aduh cang sing bani pesu. Adi ya. Jero mangku nak mau ngemargiang tirta. Mat. Nah, lukanya cang suat cari di beca apa mau cang lagi aja no. Ampun, margiang lukanya. Niki jero mangku udah lukanya deplon pesu jadi kena. Jadi, banyak pun nemu, ada pun di mangkok, baru luka. Rai. Ya. Bahasa Yaga udah jauh nyari tuh. Ampun, nampiak. Iya, bahasa Yaga dikit baru pun ada di bonangan pas malu biasa jangan orang kaya nih. Ah, iya, support. Wah, ini artis Jakarta jadi udah. Mana, Pak? Iya. Artis Jakarta. Ya, artis Jakarta kan selebriti, Mas. Seleb. Ya, seleb. Naik. Ya. Saya ada. Aris. Cus. Hawe mara. Ayo, brengmeng. Wonten ing pagrene. Ayo, Dai. Ngising. Ini udah mau bingung udah nih. Tumbén jani, cang ical ini pura dina makrangkéng karo guluk. Dija nyipin maan ngalih saé? Di Perean. Hah? Perenan. Duh, ring ajeng Ida sesuunan kakang piodal majang calonarang. Bumi sugih. Dini yén cang nyidang ngikel, nak ajang calonarang sing misi langsé. Kenapa ya gitu? Rangkeng pulut ya, nah. Ya, ini, ya. Pak, silakan, Pak. Rai, dija nyi maan ngalih saé buin keluih kejeki acara cang ini? Ini di Pererenan. Di Pererenan? Sing ada nak kéné ini. Kok kéné? Ini nak konsekuen, eh. Konsekuennya kéngkén? Wani ya wani, lo ya lo. Maksudnya? Ya, ada nak gabung-gabung kéné. Gabung-gabung kéné kéngkén? Wani sing karo anu gitu. Eh, eh, dia ngawang-ngawang gini. Iya. Eh, kéné, kéné, sana tiban cepol, ada apa yang nyiau? Yén takén tu jero mangku, takén ragu wikan, takén tu nak lingsir. Né kéné-kéné, biar sing lo, biar sing wani. Siwa nunggal pada ring paukuran jaring meliar ring siwa duara pada nyiau. Yén sing nawang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hah? Ida Sang Hyang Widi Wasa, peraragan lanang ten, peraragan istri ten. Hah? Cang Sang Hyang Widi. Arda Nareswari. Ora belum, ora belum, ora. Kira-kira mangku sayangku. Aduh, jero mangku, aku bertangan ampun kalau nyonyok, ah. Sang Hyang Widi. Alon-alon jero mangku tari rapi, ya. Yén aliang cara artis di Jakarta. Dari depan. Krisdayanti. Ah, tuan, gimana dia gajinya? Dari samping? Chris John. Dari belakang? Chris Mulut Lu. Chris Mulut Lu. Aduh, sekarang udah blok, udah blok. Banget kemikannya. Ay, kalau dia siang, aduh, pulang. Thank you, Agus. Tukang suling ada di sini. Ya, pegang patang, suling itu moyong anu. Ayo. Saking rawuh kaca, masa lempot mateng kula. Jero wayah tiang ibu tekén beli. Lewat, lewat. Ada, iya. Sing. Nyangin. Sing. Kayak gini. Layah basah. Ada. Udah ngasih kotak orang layah. Saja. Mati kan. Dunia nu kirim air, Pak. Goreng. Mantep malu. Pasang harus. Yang jemur idiot. Pas. Repot ruangnya. Modal. Ketahuan modal udah ada yang tahu. Modal. Ibu-ibu PKK, nyonya paling jauh, kamu lungsur sing bertanya. Nah, duwe, udah nang aja ngomong ke kene. Oke, kayaknya tas sapu ke dulang ama. Tapi nawak yang nemen jadi matur. Apa kata tuh? Swastiastu. Menawi-nawi Om Swastiastu. Ané di Dori kan masaut sami muslim nih kan? Lah. Wawané titiang malih pisan maka sami Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aku cek butuh ané lagi. Swastiastu, aku titiang jero mangku. Gede. Sebenarnya. Ini maksudnya ada konten kreator, apa sih? Den, den jero mangku kadang kan. Aduh, dikit sama dari panggilan cari Facebook jero mangku nih. Jero mangku, salam interaksi. Jero mangku. Pak ya, bengkak, tanggal makin kan bulan Agustus, ampun kira 22. Biasanya Facebook kan cair. Dong, jero mangku. Dan ya, dan. Dan ya. Terus dia padahal nak umur jero mangku sana 80-an, sana itu. Ye, juga cang igal dari Karangasem doang ya. Aduh, Déwa Ratu, udah meninggal cang calon arang di Karangasem. Ado lantasan itu odah-odah. Apa iPhone 17 Pro Max. Para pesu batis yang rekam 5 menit. Begitu awaknya rekam 5 menit. Begitu muatnya rekam 5 menit. Nah, ada dong. No, 20 menit dong. Rekam jam tuh Déwa Ratu sekala. Ternyata sing mau becik. Makin jero mangku apa mau becik nih jero mangku. Ya buang, jangan di Facebook ya. Tapi luar biasa nih, tepuk tangan ajarin panitianya pun luar biasa. Tiang dan ngajak, kalau tiang ngatur ngayah dikirim prere, tiang dan ngajak, driki kan penyangga luar biasa, top, top. Mana cekal jalan ini parkir lingah sudah disediakan. Oh, biasanya meninggal kita aku bisa parkir, jadi lingah parkirnya. Sepak bola. Tawangnya kali ada parkir itu. Hah? Udah sadar ngontrak kan. Yang heboh, udah ngontrak, jadi siapa paling kali parkir kayak apa? Bagian dua tercapai ada yang jual perjalanan, main seret. Tuh, Déwa Ratu ada ngajak limo, pihak paling perantang. Apa? Berjalan, apa kabar? Nyangro, pergi no, kengken, kadang nyo. Berjalan. Cuk kaplak, cuk kaplak. Bunyi sandal. Nah, dia dah sandal tinggi ada 5 senti, dia bunyi. Ternyata jen dia begini, oh. Ini gede jen PKK, kan, oh. Jen kedo, gini, jen PKK, orang pikir, dong. Boran yang lari, dodot, doang, ya. Busung celapnya gabung, udah pesu dari les, pesu pakai dia. Mau jahit? Mau jahit? Ah, kalau mau tuh. Man? Orang gas nih, besi gelondong, kenapa? Apa pesu? Keris menurut lu. Tuh. Tuh. Oh, bagaimana? Jagung, berisi apa? Apa pesu? Bergedel. 2 tahun yang lalu, kan? 2 tahun yang lalu? Apa celapa? Urut aja lah. Apa pesu? Panah, pesu. Urut yang lem. Apa sih urut yang aneh? Apa? Jaldis. Saja ni melanai kan ni mau munyi naik pul. bani. Ingat, ingat, ingat. Yén sing ada cang, ada nyi. Hah? Cang bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé cang. Cang bani jani. Nah, nah, sudah, sudah. Sudah, sing kéngkén. Sudah. Yang paling polos dari pergi no, jauh nang paling sudah banyak. Sudah, pegang yang nyurak-nyurak, pegang PC, cang, wah. Apa orang ini dulu nih? Cang bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé cang, kéto. Hah? Yén bisa ngaé cang, man ngigel dini. Bakat ajak cang ngigel daripada cara celeng petak polonnya gelalak dulu, gimana? Drama gua sing laku ya, surat ini. Kok petang nih, Ben? Cang kasih cuma nyén kalian nyi ngaé anak sesai. Listrik nyén naya. Hah? Apa, Ben? Lemak, lemak, kita udah bijal fotonya. Eh, kan? Apa kamu kuknya? Pak Emang. Eh, kamu ya. Umpan, Mak. Penganguk, dah penganguk, kan? Tuh, kalau yang ngomong itu, dia ngemang tuh. Iya, nih, ngomong ini udah nasi, saya kali ku biasa ibarat pakai. Tuh, belum lelah-lelah, sama mau nyari kayak jadi. Mulai ke betul, batas, kamu tuh apa-apa, cang, ya. Kayak kan nyi pedagang sawah di Facebook, cang, modal. Petang, di Ben. Kutang. Bola bang masih ini aman masih. Wah, itu ingat kan bani tuh. Punya nggak berawang tuh? Apa? Tuh nih ganteng salon itu ini mah tuh. Nih. Hah? Nih. Ada nih bos yang pro kira gua. Ayo buahnya. Kuda ada di sini ya? Kuda ada mau. Hah? Nyeng nyeng lah mobilnya. Jangan lah mobil udah capek saat di ban kali gua udah doang. Nyeng yang lengis. Ini dunia dia pesen sana. Apa tadi? Kuda aja lagi di sini. Kuda. Kuda. Kuda aja. Hah? Indah, kuda. Hijau. Bisa pakai main. Tawang kan ayah ini kita bisa pakai main. Iya. Kayaknya pang lebihan di mana? Apa? Tuh, ke Sela Bukit, tuh. Sela Bukit, eh? Punya anak cilik. Man? Mainnya ngeledu. Wah, iya, pencak karuan. Karuan ini, kan? Nengok, ngecelap selama. Aduh, ya, ada sih. Kok nggak enak, ya? Nah, ibaratnya, nah. Gitu. Lo gitu, pada mau meme, mau meme. Dia mau meme, orang mau beli gaya dan gini. Oh, iya gitu. Maunya apa nawang, awak apa naca. Padahal dia ampun maafin, ada dua sun. Jadi curhat. Mana? Para ayu sedang lekat. Iya. Purnama mesti tilam, mesti raja melendeng. Ai, Cang. Ai, dua sun. Ai, yo. Oh, nyarayu. Hah? Kini mesti lekat juga. Mana maksudnya? Hah? Aduh, ya dia paling gaé. Ada sih, niki kayak ampun, niki sih, ini ibu-ibu tiang makasami, ngerereh calon mantu, kira-kira rereh mungkin. Ya! Sira mun duwé lanang tuno. Kedua apa anak ya? Aman mantu 12. Sing mantu. Kamu kan di rumah. Kedua, alung muka niki. Maksudnya? Menten, belengkan, makan. Ingat kemana-mana, kan? Nggih, mainan makan dulu, lumeh panggung juga. Masa ada lah kalau nyama saya jeruk makan jeruk gitu loh. Jeruk makan jeruk, saya namanya apa, Bu, nggih? Tiang klarifikasi, Mun, ada di tempat tiang makasami, nggih. Mungkin udah dari tiang makasami, unik presentasi tiang di media sosial kémanten, dia telepon. Dan mangkin titiang lagi nguningayang, mawali titiang matur niki, titiang jagi memperkenalkan diri, nama asli titiang nénten ja tios, Ida Ayu Komang Cantika Dewi Warianingsih. Ida Ayu Komang Cantika Dewi Warianingsih, titiang saking Puri Sayan. Jatuh uno Dayu di Puri, Dayu lagi griya. Alias sing diajakan tadi, bisa di pererenan, sampai ada Ayu di Puri. Puri apa? Puri Raharja. Rumah sakit tuh. Iku di Puri. Nih. Aduh, ya, cuma nanti tiang ngatur ngayah mriki. Agak panitia mangkin tiang oleh ngatur ngayah, yén 3 bulan yang lalu, pét pradé sesuun katur piodang ada calon anak, tiang sing idang, kodang sing nak mai. Oh, dobel acara lah. Sing. Mah? 3 bulan lalu, karena saya ada acara hari ini. Ya, hari ini main apa? Mungkin. Nah, benar dong. Ampura, Bu, nggih. Tiang kerja sama 3 bulan yang lalu, tiang berangkat ke Singapura. Oh, ngalih singa ning utah tuh. Sing. Singa ning Kan ada singa utah tuh. Sing, sing. Mulai tiang 3 bulan yang lalu berangkat ke Singapura. Yang melakukan operasi cakor rahim. Yang punya dari wanita seutuhnya. Balik ke Indonesia, kembali gentak basahnya. Pelok dokter di apa, Singapura. Iya. Rahim bangkung cang jelema. Nanti ada namanya kucit panas lekar so. Oh, ada nih lemah pas melawan arus. Cara ini melawan arus. Laksanakan kodrat dengan baik. Yén bawa batas gunung wani dan wani, jangan keneng boleh ngalengang, bakal kan lucu. Lu nggak bakal di kéné-kéné kan mau ngidol naik. Yén kanti sama ten suud dari punya aja ngalengang. Eh, udah ngidol nganten, Ben, terus nganten. Udah promosi yang udah. Apa perbedaan pengantin baru dengan main basket? Apa perbedaannya? Yén main basket, oke, rebel malu banget. Begitu? Ada tentu ngomong. Yén pengantin baru, eh? Lempung malu malu rebel. Lu bangkan gitu. Bangkan. Nah, angkung jadi kan angkung, ah. Awak menyamuk. Menyamuk gelih tuh, Cang. Awak ada wali. Cang wayang songkeng. Tai. Penyangga luar biasa. Orang ampura pikir yang mana di per dino ajang dong markotop, satu per dino telung gelas man kopi, telung gelas man téh, teko nasi kotak, teko jaja kotak, tuh dewa aku nasi kotak wangi, isi ayam bakar, sayur urap, sambal saté, lengkap, jukut, jukut, dewa ratu, bakoh. Lepas di kéné ada penonton di sini, aman, bok, aduh, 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 hah? Cak, apa lagi ini? Yang jadi ngeramai kotak macam ini. Nah, coba ada mirip rasanya. Ayo, dong, ya, saya. Ayo, ada mirip namanya. Nah, bersyukur masih ada namanya. Di nganténnya kan bahagia. Begitu? Di pikir kita beras, kayak apa beradang nih nanti jangan nganten main? Dimati ya, pikirkan beras. Ya, dimati, linjang, cak dong. Abe, nah, nyekak, ngelinjang. Begitu? Yo, linjang. Dirong dulu. Pada nang ngelah. Ane si tengah, ane beli ke? Ragan tuh. Ane tengah awan? Papan tuh. Ane tengah ebon? Ibon tuh. Jangan masalah, eh. Yo, linjang, cak sayang bencong tuh. Boleh, kata tuan ini di perean, pererenan. Namanya Bumi Sugih sing kuang lut ini. Hah? Harus payu jangan ada masih kéweh jero mangku, dan jero mangku yang cari rong lu, masih ada tongos bencong to. Beliang kanopi misi pitu kebyok. Ya, ya. Delok rong lu kéné pé kanopi misi pitu kebyok, percaya aja tulis apa paling ya sang bencong to. Oh, mau dia jadi sih matakon, jadi sih baliané. Balian matakon ke sana tuh. Waktu lah, sing ayah, ayah, ayah tuh medal, lem. Kan sini. Ya, dek, bapak betul-betul. Itu sini, ya, di pondok. Pengen. Dong, dong. Ibu Neni. Yén bencong to, lé, mantrané. Iya. Mak balian pasok 11. Sudah kami tak ludah daerah beli ratu sayang bencong to, pejabat anak jamu ratu dulas bebos ketur pakai saudara yur ngajak bikin ratu demen banyak jamu ratu lumba bisa baos pakai ratu kriot. Kita bisa medal terus bencong to. Lén sirene. Iya. Ini siapa sih manggil-manggil naik, ha? 50. Kena gigi. Sajo kayak bencong to, makanya. Ayo, mari jalan dulu, ayo, truknya, sayang. Mana truknya? Keras sih? Ada truk? Truk, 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 eh. Udah, truk kan yang Indonesia. Yuk, mana? Woi, ini kayak truk nih. Ceceran. Tuh, bisa kita lebih ke sana. Pornya, pornya. Ya, kadang yang juga. Sulengnya, sulengnya. Iya, juga. Iya, yang kan. Ada gitu. Sulengnya Playboy. Playboy, Playboy, eh. Potong, Mas. Song suleng, apa ini ya? Noise ya, gitu maksudnya. Hah? Sulengnya? Noise. Apa? Noise. Kali tadi kasih ada yang kita tadi. Saya dagang es krim, Mario. Oh, ayo, keluarkan dulu skill sulengnya. Iya, FB ya. Juling, juling, juling. Ayo, ayo, ayo. Ada orang nanya. Ayo. Masih banyak. Gang dulu, Ra. Nah, jadi Bang, anu, ayo. Aku 13. Ya, siap. Tapi ini pun tadi tentang apa hilang? RRI Denpasar. RRI Denpasar. Wah, sama ada suling itu RRI Denpasar. Tepuk tangan buat tukang suling, luar biasa. Top. Sudah, Bapak mau gambar? Bapak mau gambar? Tak, ya, Bapak mau gambar? Tak, budak apa? Eh, budak, budak, budak. Ya, Bapak mau gambar, Bapak di sini, kan, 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 gambar. Tadi itu ada dongol. Nih, sini, sini, sini. Nih, sini, sini. Tadi itu ya ada dongol. Ini, ini, sama linggih tuh. Sing. Ah. Ini Pak Upet pasang guna apa? Hai, hai. Ah. Aduh, Pak Upet, Pak. Zoomnya ke Gustio sih. Wah. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang, wénten niki ring prarana. Ranané mangkin Jack Pepper akan menyumbangkan sebuah lagu yang dikumandangkan atau yang dipopulerkan oleh Dék Uli dengan judul, dengan judul lagunya Widi Widiano. Eh, ya, Widi Widiano penyanyi masih. Untuk ajak mau gedé. Ternyata dengan duet. Duet, tergantung. Oh, yang jak dua duet. Oh, besik Solo. Solo. Solo, Jogja. Solo, Jogja. Mataram. Wah, ini yang minum nih. Ya, lagu Dék Uli yang berjudul kéné. Apa adané? Nih. Apa adané? Surat Lamaran. Oh. Kan ada lamaran, itu surat lamaran apa? Surat lamaran. Surat lamaran. Surat lamaran. Dia sana aja, Pak. Dia mangku surat lamaran. Dia sana aja, Pak. Dia begini. Dengan sate, dia surat lamaran. Kalau bang sate ayam, anu, kawal ini. Surat lamaran. Begini. Wah, kalau nggak, kalau begini. Ini adalah artis yang terkenal di Jakarta. Iya, loh. Elvy Sukaesih. Sing. Hah? Sing mirip jeneng cara Elvy Sukaesih. Ada artis Jakarta yang cekek jeneng cara. Iya, loh. Tina. Ayo, surat lamaran. Kenapa kok gede? Cuy, Pak. Surat lamaran. Boya tiang mangkin nyerata, né jani adané ala-ala, nyak ajak nyalaran. Anyang pasti nanya bagia. Yén ada anak waniné nganut kriteria tiangé, ento pasti keterima. Sedia foto di lamarané, ingetang ngejang nomor teleponé. Sedia foto di lamarané, ingetang ngejang nomor teleponé. Ila ya ugi, bang ngelamar niki, kampung buang niki. Sedia foto, nomor telepon jangan lupa. Nih, élingang itu. Begini sebenarnya. Ini sambil juga. Niki titiang jagi mengumumkan, majeng ring semeton titiang makasami, duaning niki ring ajeng Ida Sesuunan niki wau tiang polih sauh atur majeng ring panitia. Sinampura jero mangku mapinawa titiang pertama kali niki ngatur nganya, pura napi pesengan niki? Pura Dalem Gedé Batur. Pura Dalem Gedé Batur. Nggih, mapinawa titiang ring Pura Dalem Gedé Batur niki titiang ngatur nganya wau wénten sauh atur saking panitia jagi menyumbangkan dana sebesar 250.000 rupiah. Sira ya kayun malih jebos ngibing lanang lalang dapat 50.000 per orang. Nah. Cuma niki terbatas lima orang kémanten nggih, karena 50 dibagi lima. Ya. 50, 50, 50, 50, ada 200. Ayo, pertama, tepuk tangan, ayo, panitia, ayo. Wénten nak kayun aja. Ayo, alit-alit yang cowok-cowok, ayo. Kami masih Abi. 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 Ayo, Emma. Ayo, bareng-bareng. Bareng, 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 bareng. Ayo, pemimpin pertama siapa? Ayo, Bang, ya. Pang, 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 gua pang. Siapa ada? Yang ada. Ayo, ini ada di pesan. Ibu mau janji, saya tadi kena duka sesuatu ya. Ayo, ayo, duka sesuatu yang ada, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, bener. Nah. Ayo. Makasih, sayang. Dek Opi mana? Dek Opi mana? Ayo, Wi. Ayo, Dek Opi. Ayo. Dek Opi. Eko, Eko. Wah, Eko, Eko. Wah, wah, Eko. Bukannya sesuatu kan? Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Sing tawang ni. Sing tawang ni mokoh duni tu, eh. Artis terkenal di TikTok. Iya. Ada begini, "Cici cuit, hilang," gitu dong. Bukan. Tapi ya bener, Cici cuit. Aduh, aduh. Yén suba kayun nak masolah, ada orang ayah masih lalu kan mas ayah, banyak hidup dalam pas boleh masih sayang tu. Banyak gua lagi pengen ini. Banyak gua dulu sih. Yang tu, Ben. Satu. Satu, dua. Ada dua, kan? Ada dua. Lagi kan, mas satu semalam, besok. Ben, untuk ben program. Tahan, Wan. Nah, berarti saya katakan, sados. Banjar seputar yang makasami niki tiang bawain informasi niki nak wau rencana, nggih. Ada. Rencana, dong, sing main apa nih? Alias sing main fitness. Iya. Sama, yang kali kayak potongan apa nih, apa lek sama. Ada. Sing dong, api anak kita cara pakaian ada ngibing. Oh. Tapi, nah. Yén paminta nang listrik kami ini. Ada minta. Sing ada nang minta, nang. Memang ada. Listrik ini jam kaplon. Bangga. Sugih tumin canggu dini nyidang masih mati listrik. Sehingga kita nak ulian bos liut penerangannya. Benar. Sedot listrik jauhnya. dan dagang. Suba ja mirib i guru suud malebengan to. Yéning kéto jalan rai jua dapdapang. Jalan tengkir ring guru jani. Ngalih becik tongos né melah. Durus medal, Guru. Ari Wijaya. Uri karaman puya sira palian. Sakit aja. Oh, ngerong sukiata gati ikan aku. Mapan ri satu kaladira. Sibuk ya. Karma saturan. Namaku. Ini yang di mana? Ai, titiang sampun nyantos pamedal guru. Terus, terus, medal guru. Luh Biru. Ya. Yata kategeng Luh Wali. Nggih. Ayo tunaning pariatna. Titiang nénten telepas, Guru. Titiang sampun sayaga. Durus, durus medal guru. Mapan uri sada kalanira sira. Rama ya bapu umugil uri ka anakang. Inggih, durus, durus samedal, Guru. Durus, ya. Mijil. Gimana? Bangsat ini. Ada? Hah? Hah? Apa? Nah, nah, nah. Nembus ke dalam lagi mana? Nah, nembus ke dalam mana? Ya, Déwa. Sugra, titiang sugra. Langsung lah, gas, Bin. Ya, Mang. Oh, ya. Hah? Langsung lah. Ledang, ledang, ayo. Yang cara kedis woodpecker gedé kaé. Pun banten ya, sampun titiang mangkin sapamedal guru rahina mangkin, ya kan, no? Nah, titiang dados sisian guru ya ica ya tiang. Seneng tiang mangkin, ha? Dan sampun guru sih kata, Rai. Oh, coba nah, coba. Ijo nyai gitu. Leda. Nggih. Bagia. Nggih. Mawinan nyidang. Agenu wirasa lawan punya sira apa ya, Bang? Nggih. Oh, prasida titiang kali ngiring guru magenu wirasa. Semalih ning lanang anguang barang titiang napi? Kan mangkin. Oh, cangkem duwé. Oh. Kéngkén cangkem guru. Wih. Gas, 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 gas. Werewadan. Mula dijani sih. Tadi. Nggih. Orang aja mangku. Mawinan iraga semogina mané. Hah? Siman? Siman? Dadi dagang. Badan. Tuh, né utama. Umar, Umar. Guru sampun bintang. Makarya siki sami mrasidang ajak. Anak lingsir mrasidang ajak. Anak alit anak mrasidang lalasan kan. Nyam tenten madu rasa budaya dulu. Dosa rasa ngrasa kandhane. Mawinan besik sing ada rasa ditu macepuk. Sing jahat rasa. Yén kirang sreg. No. No. Yén lebih sreg, kalau kuno. Nah. Nah. Lah, ini, Pak. Deleng, deleng. Oh. Ori sapa wijilan sira? Ora mulia, Pak. Ada, Guru. Ring dija, ring dija manerak titiang saé. Yén ané madan di Catus Paca. Yén rereh titiang saé ring pempate, tan bina, tan bina sakadi Sang Hyang Catur. Wih. Lima rokok. Rokok pun. Sang Hyang Catur. Sing. Inggih, mawibawa. Hai. Hai, rené. Banyak lagi nih. Hai. Hai. Banyak lagi kita ya. Hai. Nih, nih. Hai. Banyak lagi nih. Kéngkén maksudnya ya, ilu, ilu. Ada sih, masih sana. Hai, hai. Ah. Ulung lah, puranya. Ring dija malih. Ya, enak. Ring dija malih. Tuh, sana, ini, Mas. Oh, ring segara. Ané kamang kan ngilang-ngilang. Aduh, kéto di kamang. Wénten. Ané. Ané ngilang. Ah. Apa terbang kalai? Yén di kamang. Batu apa? Sing kéto. Satwaluya Sang Hyang Waruna. Nah, ayo naning varian. Ya nak bapa nyai ajak. Apa tuh? Liang seperti tua ane madan sepatu. Gadon. Gadar, Bang. Ingat nyai duka sing. Aduh, né bapa. Di sini tuh berarti di Sayan. Itu masih. Ora bedik. Bang uploadnya. Ora bedik ya, iya. Nah, ora bedik. Gelung-gelung kelar. Hidup. Ade rasa kangen aku. Mriki, mriki. Hyang Betari. Ya. Ngicén apa ané madan panugrahan. Galang, nyep itu. Sing jadul. Si di pamflet mesti. Sangat kepatutan. Parastiti ring Ida Hyang Prabu Kau. Awinan sing wénten masih Ida Hyang Prabu. Awinan ked lantas kami ané madan di jagat. Keren, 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 sampean. Wah, ngai di jagat apa lantas kan? Oh. Neked lantas jani raga dini ané madan di Celebung. Hah? Sotan raga ané madan kami. Ingetang pesan, pesan Bapa. Iya, insap. Ritatkala Ukuran doang. Nyai ané madan adon. Beneh. Cuma beneh raos. Paksa. Pang sing ané madan. Ritatkala adon ané madan. Pang sing ané madan nyakit. Yaning kangkat atur titiang, prasida kawilang sampun rumasa, tapi malih patut nyujung. Tangkulang bos makueh ngrereh bakti, tetapi Nah, nak sutané dadi dagang sing. Sakéwanten, bani meli bani ngadeg. Mula tuah alih ané madan. Kéwala dedo mulih. Pasawitran, mangda nglantur. Anjing nyai ini. Jak nyai. Tumben main itu. Oh, gitu. Tumben. Tumben. Oh, RM. Siko banyak anu, dulu lah. Oh, mantannya supir mikrolet itu. Nama lamanya itu. Aduh, kan punapi dagang sampun dateng sami, Guru. Dong nyai sing ngrungu, uling tuni di semah. Bapa suba barangkat. Kéngkén tiang kan tiang ngrunguang. Tiang kan bangun jam 9.30. Nih, bos saya udah mau bapa mau kepeng, udah lemah. Air dateng. Ih, rajin sih, gimana, Mas? Eh, mau nak mesen dong. Kali aing bapa iya, kawan. Halo, kadang dari datang. Ya, guru, lu kereta tiang kan aku mau paling ada kan aja. Kan ampun, guru, kan ada di mana ada yang kena lagi bapa. Hidup ngomong sengsara, mangké hidup besok. Memanjakin ranjang adat, pedang lemah, hidup dari manusia. Ya, bro, nempel terus. Wah, bro, nempel. Kéwala, isin rasa. Panjang. Ini zaman lihat. Langsung deh, kan dia ada. Lihat nih, gini. Nah, né jani mapan suba parangkat lakar iraga ané madan madan. Dingeh nyai ada orta. Di peken saung. Onéh ada tancap. Jadi itu kenal ya. Pasti. Bertemu ya, tenang itu. Apa belanja? Jadi dong tugasé. Nyiapin dagangan sama payas. Cak liwat, nyénang bapak-bapak, bapak pelayan, satu kita cak melipat pencari. Cak tadi bunga dagang, ini pedagang. Kéwala liu jani apa? Tawang ramé ada kajen. Kalau dia di guru kayak dagangan. Bapa mimpin kaya apa dan guling. Guling kaya bapa mungkin ya. Aku. Madan dumadik gelar keris kakang. Saking mau, sampun lebar. Karpetan jo apa? Wong sing ngalang mai. Jalan jani medaki-daki. Jaga jumujuk ring kemangan jalan. Inggih guru titiang sayangnya. Ring dabdaban. Risampun titiang mrika ring ke pasar Cau, yén dengan guru Ngrastiti niki pang lain titiang madagang rika. Dagangané apa jani? Biasa yang tiang jumah, apa akéh anaké rawuh. Ah, bapa sing surut-surut, mula ané madan Ngrastiti, ya suba pasti restiang bapa. Inggih, matur suksma titiang guru. Ngiring-ngiring dabdaban. Ah, ayunaning pariatna. Lah, enak ada yang kesini. Terus, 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 lagi. Iya. Déwa Ratu, kanggo dabdaban, dabdaban. Jadi bisa menang. Oh, ini pas aja. Nih. Oh, dulu. Ini loh, ini bicara dulu. Ah, si mabuk, anak menyang-menyang mulu gitu. Kadang-kadang bosnya nama pelingsut di tali. Besar. Dua tak marah kemita marah marah celak tak tak. Wah, sampai. Dua tak marah kemita marah marah celak tak tak. Hah? Mana nawa senter ibanyo. Bener Bang Sopo tuh. Oh, Bang Sopo di Kutai Punyan moyong. Nah, ya, lima ceng. Siapa tuh? Oh, masih kita. Awak sing bisa ngigal kita di kene orang bisa. Lagu GG. Apa, eh? GG sekali, sekali. Eh, Bang Sopo, mana awak? sekali sekali. Oh, lah, si malu. Lek-lek adi ke gumi je nih. Ada adi. Di Badung. Badung. Di Preren. Nih, dini di Preren. Preren. Tadi gitu orang. Eh, nanti tulisan bisa kene. Selamat datang. Tulisan. Tulisan, tulisan. Tulis. Oh. Tuh, nak nulis. Di sini, bu guru bahasa Indonesia lah ngajarin tulisan. Tuh, yuk, tulis. Sini ada tulisan. Tulisan, ketemu jelas dini. Selamat datang di Prerena, gitu. Sing ada al mah. Preren. Masa itu tulisan Preren? Sing ada tulisan munyi gitu. Sing mawak, apalagi di gumi Badung luar biasa. Oh, penabuh yang sangat luar biasa, tepuk tangan macam yang penabuh duene dulu. Ini penabuh suruh ujian. Apa ujian tuh? Ujian, studio metes. Oh, ujian. Aduh, bodoh, jangan ngabuh kene buku besik-besik. Dulu, dulu, dulu. Guys, sing mampu. Awak masih bang, bisa dumen besik-besik gitu. Apa tuh? Ada nak nasi bang, si malu. Naskah bang. Naskah? Oh, rondon. Ini kena ulang tahun nih, teman. Misi rondon. Rondon. Rondon pepeson. Pertama, Baro. Beda. Sisio. Beda. Desa. Liku. Beda. Di Balian Batur. Wit. Baru awak. Ada paling kedemenin nih terakhir ya deh. Apa? Puput gitu tulisan. Lidah kan siwat. Bu, kalau ini penampilan, akhir man gue rakyat. Apa urutan tulisan? Urutan bicara. Sing. Tuh urut nih kene itu loh maksud. Urut itu nak ngomong urut pereren. Nungkat-nungkat saya ngomong nyata. Udah dijo. Ling mecut. Hah? Ling mecut. Apa mecut? Mecut. Apa mecut? Nah, satu lah mecut. Oh, berarti Denpasar. Denpasar. Lu gitu di Denpasar. Oh, berarti ibu seken nak Denpasar baru nungkat-nungkat ngomong. Secingen. Nak Negara baru paling genap ngomong. Eh, iya, awak marah dini Prerena. Yuk, Preren. Ini orang perempat apa kan? Biasa. Apa? Empat. Oh, empat. Iya, orang menabrak apa? Tabrak. Hah? Menabrak. Ini Negara ya, menabrak telur, ada menabrak terang bulan, ada. Lo martabak, lemah. Oh, melena tuh. Berarti mani yang ada nggak menabrak, di perempatan Jalan Gatot Subroto. Iya. Ini Bang ngomong, "Eh, ada nak menabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto." Nungkak-nungkak di Denpasar ngomong. Sini ngawak mundur, macam ring. Kok ci? Linggih, nggih, ku. Ngomong. Tuh, tuh, tuh. Jero mangku kata ku, aku, aku. Duh, ya sejam biasa gitu. Enggak. Ku. Udah, pasar mana gitu? Jero mangku pas belek sih ngomong. Oh, harus tenggal ngomong gitu. Singkat ya, tenggal ngerti. Oh. Ini nanti jero mangku alit, ada kulit. Kulit. Berarti ya nanti jero mangku kusamba. Kusam. Berarti yang adu jero mangku alit uli kusamba, kulit kusam ada. Cincin. Madio kan dong, berarti kene kulit kusam, nustir, nustir. Apa tuh? Nunas tirta. Wah, singkat-singkat. Oh, ngawaging Denpasar. Berarti artinya gumi Denpasar, den singkat, pasar ngomong. Denpasar, singkat-singkat ngomong, gitu. Kenapa sih, gitu, Bang? Mana apa ya, Neng, ngorane apa tuh? Apa tuh? Tuh, balik gul-gul. Lekol. Yang itu di lekol. Oh, lekol. Ini nanti balik tuh, balik aja. Lejo. Lejo. Ini balik Banjar. Lenjar. Enggak. Balik Dangin. Lengin. Balik tengah. Ija ada nak naik tengah-tengah balik melengah. Lu lengah. Lengah, itu ada balik tengah. Denpasar, lu aja ngomong singkat-singkat, Negara nak contoh. Negara, nenek galak rengas. Lengkap ngomong, celana agak ngoloha. Jam raga di Penggola. Parkir di Nyerok Joga. Jit ngangah kena tabrak. Sing tabrak. Eh, tabio biasa sing tabia. Kone banyak ah. Sing yang di Negara tabio biasa. Sing ada sing ni, ngerap duk tepuk naik genteng ini. Sing, sing. Tuh, sing ada ni, tendong. Aku mendamu. Apa damuh? Né damuh. Damuha kan nah. Tuh. Eh, di Negara sing, sing, sing. Oh, sing. Aduh, Bu, maruyu. Sing. Cer bungut pelem itu kok. Iya, mang cara Denpasar apa tuh? Sesuatu anu kok ngomong. Apa yang cang nungkak, cang liu lah sejarah engkén ci. Sejarah apa? Coba artin Denpasar ke luar dia apa? Awak bu besar Negara. No, nelik gak galak re rengas. Denpasar. Denpasar. Den. Den. Dajo. Dajo, pasar. Pekan. Denpasar. Dajan pekan. Walah, aduh, ada. Dajan pekan ada. Mana aja pekan? Tuh deh. Pekan apa? Pekan Badung. Berarti nak Badung lah. Eh, miskin nih. Pekan gini dia ke Badung. Eh, lele, lele, ikan ubur. Badeng ngono. Ubur-ubur ikan lele. Tahu ubur-ubur ikan lele. Badeng nih. Miskin le. Eh, ini bukan Badung, terima kasih kalau Badung, masyarakat Badung ini. Terima kasih masyarakat Badung, itu ngomong benar. Ci ben nah lewat ini ci ke Denpasar lelap cang masih mau aja. Apa model lelap? Tuh nah ci lelap cang dia tuh. Oh, berarti buangan lelebeng gitu. Lelebeng, lelebeng. Oh, leleba, lelebeng. Leleba. Aja maju mana lagi leleba. Eh, pekan lurus yang di Negara, ada pekan Negara, Denpasar, pekan Badung. Bisi ngeleb-leba timpal, dia juga kalau ngeleb-leba. Duka ada. Duka ada apa? Duka. Eh, berterima kasih lu ajak masyarakat Badung, iban ada segida mulih. Eh, pekan bung idih ke Badung. Bukan idih ke Badung. Ini bener-beneran lah nak nagih leb-leba. Mati lah ada timpal kekeng kena. Tanam. Dijo ke tanam. Cendro, eh. Cendro apa? Cendro. Terima kasih, Badung. Itu ngomong. Lele, lele, ikan ubur. Sekali, sekali. Eh, goyang aku, Badung. Lemo Jembrano, ci. Apa? Ci, nawang apa ya, lihat parah? Apa lihat padang? Nah, itu ngomong lihat kadang calon arang ya nih. Itu ci ngomong lihat. Apa? Ci sejarah sing nawang. Sejarah apa, Bos? Nawang sejarah bahwa Denpasar nyilih pekan. Bukan, ajak Cendro ke Badung. Tadi sih, aduh. Cang uring ci jani nak. Nah, iya. Adone Tukad Badung, adone Pekan Badung, adone Cendro Badung. Kenapa di Denpasar? Apa? Karena Badung dan Denpasar dulunya adalah menjadi satu wilayah. Satu wilayah. Adanya pemekaran, jadi ibu harus, apa, Bali harus memiliki yang namanya ibu kota. Makanya dibuatkanlah ibu kota yang disebut dengan kota madya itu Denpasar. Makanya ci ngawat, kenapa Denpasar tidak merubah yang namanya ikon-ikon yang tempat yang berisi namakan Badung? Kenapa? Untuk menghargai yang namanya tonggak-tonggak sejarah leluhur pang tu nyatuang dengan. Perlu iban berterima kasih buat tepuk tangannya. Bu ikhlas masyarakat Badung aja. Nah, bu gitu. Swastiastu. Nih, ada Betari Laksmi. Ini loh. Buat uli Negara masih tuh. Mas tadi nawang ci. Nawang tuh, lamun tiba cewek Negara tuh macam ruwet tuh, jen kinyuan. Eh, iya, Bu, apa konsumsi bisa? Apa? Konsumsi. Wih, konsumsi. Eh, sing nawang aku. Eh, bungut Negara tuh mai apa? Bungut Negara tuh mai apa? Bungut Denpasar tuh mai apa? Yen awak nak udah mai ngomong, yen jam cuma apa kamu ngomong? Cuk, masa kok apa orang sih? Konsumsi. Weh, konsum. Kon. Kon. Sum. Sum. Si. Si. Konsumsi. Konsumsi. Enak oleh Cina tuh bahasa konsumsi. Saya sing nawang aku. Nih. Ci sing nawang apa? Ibu cewek Negara nih, Bang Tawa. Tadi di bawah lah nih. Cewek mahal. Maksud ci? 3M. 3M kan? Kamu 3M? Apa tuh? Sing nawang 3M. Eh? Sing nawang. 3 miliar. Sing. 3M, M, M, M. Apa tuh? Mental, mentul, menggejerang. Ini buyung. Bisa ngabo nasi yo kan. Oh, kopi. Itu talam. Apa talam? Talam tuh yang ngomong adain tuh apa dia? Oh, kapar. Talam. Di Negara talam ada tuh. Lu di ini mau berubah tuh. Lu kapar adane? Tuh punya gendang bro, kapar, kapar. Lu Kenapa bumi itu kena? Begitu. Karena tuh, Bu, MMM tuh. Pakai memunyi, Bu, di samping. Gitu ya. Apa? Kekene apa? Bu, api memunyi tuh gitu. Sing, sing api memunyi. Mantu bisa dililit, dililit gitu. Begitu. Sing, sing api memunyi tuh, Gus. Gitu. Man? Ya ngentut gitu. Itu ternyata munyi ngentut. Ih, ih, ih. Pas majepas jenang yo. Jenang nyene. Sing jenang. Kene, tuh, ngentut majepas. Lu mau jenang nyen jepas itu. Sing, dia tidak pas majepas jenang yo. Apa majepas? Tuh. Zit, zit. Hah? Zit. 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 Apa zit? Sing zit. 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 Sing zit. Sing nih. Zit. Zit, gitu nih. Ada. Oke, tawang ci dini. Ngalih purane cara apa adané ngalih. Ngalih apa? Rumah. Apa? Rumah. Rumah, rumah. Rumah, munyin nah. Coba rumah mai. Kan pura dini kuwi mah, Rama Sulap, ternyata dini ada pura yang megah luar biasa. Ada. Mumpung Hindu aja dini sing apa? Ih, sing ingat yo pidan buat aing cepok, ini cepok. Pokok bukan deh yo, manis setiap dalam, pokok kalau mulai main ayah kan. Oke, siap laksanakan gitu. Mani melalui main ke Prerena, main di Pura Dalem. Apa adané? Pura Gedé Batur. Awak sejak ngesapu bola limo mamah jajo. Sing caro cai. Apa ceritané jani lampan, jani Calonarang apa? Sing nawang apa? Oh. Ci sombong nyatuang Calonarang. Apa? Eh, lemo Denpasar né liu lah cerita Calonarang pada wancik. Nah, karena sebuta peken gini tuh. Eh, janganlah cerita Calonarang asli uli Denpasar. Coba ceritakan. Eh, ada cerita né madan Gregek Tunggek pang tawang ci. Nyén Gregek Tunggek? Gregek Tunggek ilmu desti toton Gregek Tunggek terjadinya pang tawang ci mula uli Denpasar itu terjadi di Kesiman toton. Kesiman. Kesiman. Apa lah? Kesiman Denpasar lah. Di Setruk Kesimané. Wah, di sing ora Kesima, di sing gini Kesim, di sing gitu. Jeng Kesiman. Kesiman. Berarti Denpasar lah. Denpasar. Tuh biar besik kawan ci. Gregek Tunggek. Gregek Tunggek. Apaan Gregek Tunggak? Tunggak kan anu nih, tajep-tajep gitu. Tuh lén tuh lemah. Oh, lén. Tuh besik. Tuh besik. Apa, Wen? Tuh nomor dua. Ah. Tuh Cinawang. Apa? Ada né madan ilmu kedestian kono cerita Calonarang né disebut dengan Legu Gondo. Apa? Legu Gondo. Dagang sayur ya? Betul, Legu Gondo, kone Gondo, sayur hijau, wortel, kayak itu biasa ada di pekan. Sing, kene no, Gondo, Gondo. Oh, Gondo. Tuh, Gondo. Nyain, gua sing nawang apa? Pekan sing lah. Gondo tuh di pekan, aduh. Eh, sing lah pekan nyain. Ini Gondo, ada Gondo. Tuh, Gondo. Ini ciri-ciri. Gondong ciri-ciriné ketono mawa legu menas celuluk. Baongné gondong. Mejit sampi gitu. Mejit sampi. Nas celuluk, baong gondong. Apa, Ben? Mawa legu. Jit sampi. Yé, awak legu, jitné legu, lengah. Oh, legu, lengah. Legu, lengah gitu. Sing legu, legu. Oh, jangan legu gitu. Legu. Oh, di jodoh. Tuh di terjadi di Sanur. Di Sanur? Di Sekro Maduro. Oh, di jalan Warung Madura. Cincin. Adi otomatis bungut dia. Sek. Sek. Sek, sek. Sut, sut, kenyal. Cicing di Denpasar bisa beda berarti. Sek, sek. Sut, sut, kenyal, kenyal. Kenyal, kenyal. Begitu. Oh, itu cerita Calonarang. Oh, cerita Calonarang. Né takon sih. Oh, jadi dini apa? Né ada Ki Balian Batur cerita. Ki Balian Batur. Oh, ci sing nawang. Aja. Dijo, dijo ragané mamargi. Dini. Oh. Dini di Mengwi. Adi bisa Mengwi Ki Balian Batur, Batur ke Kintamani benar. Aduh, lagu tuh. Kebus kebusa, Ki Batur Kintamani. Sing nawang apa ya dia? Orang lemah sing nawang dot bedak sih. Emang iba nawang dot bedak? Eh, becangkeng orang sih. Ini apa bakare? Apa? Endut bedak. Sing nawang. Awak ki nawang. Engkén. Ini munyi endut bedak. Engkén. Mbok di samping gini, gini, gini. Tapi pertahankan gedé dong, Mbok. Tadi ya? Daripada jero dadong awak. Pengen. Gini gedé. Biar 5 menit pungsan. Apa pungsan? Pungsan gini. Oh, pingsan. Pungsan. Tahu, Mbok. Kan dia gedé kali wanda gini. Pingsan ya di dia. Pengen. Sing kuat ngadep bonka. Ini gedé. Oh iya, dua sing dadi gedé kéné. Sing dadi. Ya, bajang. Ya, bajang dadi itu. Dadi. Karena yo sing wis begitu. Ben sih yo, bedadong awak wenin man. Mabalih bondrés wis kelo. Pengen. Milu ngelekas kereng. Oh, sombong. Duwene Calonarang. Sing ada di Negara ya. Sing lain ada. Sing mati ada. Duwene di pura nak nyinep. Begitu. Oh, nak nyinep, ada bondrés, ada topéng, makelo né negak. Sudu melekas yo. Iya. Padahal sing ada Calonarang. Kan yo uling negak kan dia dong awak ya. Oh. Balik. Ini terakhir ngelekas dari helikopter. Iya. Oh, kan buswun ya? Buswun. Gede, Bang. Helikopter. Sing helikopter. Ay, sing apa? Itu kehebatan ada dong awak. Melolongan ya. Lu nak muat batis sadaan biasa tuh yang nak dua tuh kena benang rasang nak yang ci dua nak. Enggak. Idang yang makelo apa dané negak. Aduh, Bu, makanya awak itu sing demen ngaé Calonarang di Negara karena nyana melekas sih udah dong awak dari helikopter. Paling ael ilmu tuh. Bukan dunia guna coba ada di Vario dong. Kenapa sih perlu nyamsat awak kata. Sing nawang apa? Ci sing nawang apa? Ci sing nawang apa ngoné? Di balian Batur di Mengwi, di bisa di Mengwi itu jawab lu pertanyaan awak. Di balian Batur pernah ke Kintamani, Batur Kintamani. Eh, liak barak. Apa liak? Eh, nak di balian Batur tuh kita mula ngoyong di Mengwi. Nawang ci visi-misiné untuk menyatunya yang namanya Gelgel Semarapura dengan kéné Mengwi. Oke, tuh. Mula di Mengwi berarti. Sing berkapalah kemu ke Bangli. Bangli. Wi Sengkunya tuh kéto adaan itu. Ki Senggu, Ki Senggu. Ki Senggu. Oh, berarti pindah di Mengwi yo. Di Mengwi bertapa ke Bangli. Iya, di Mengwi pindah kejadian di Badung. Sing di balian Batur pernah ada. Man. Di balian Beringkit. Sing nawang apa nih? Coba man penugrahan di Batur Déwi Danu ngebang makan sakti tadiné. Oke, tuh. Ki Senggu tuh sakti tadi. Sakti. Gue bu itu maru ada di balian Batur. Madan di balian Batur pancinama. Oh, awak nak tebesik tawangé. Apa? Kaduané kéné sa. Ané kautus rarung tuh sa. Oh, kautus rarung. Kautus rarung tuh maru nawang awak. Apa sih? Busang maru ngelewatin kéné kerajaan dia. Kan uli Negara mai. Hah? Ngelewatin awak Kediri Raja tuh sa. Iya. Itu perempatan yang gedé tuh. Kan Kediri tuh. Tuh Kediri kapan nih nak nyatuang Kediri Raja di Jawa, Jawa. Oh, di Jawa Kediri Raja tuh. Oh. Tadi nanti Tabanan apa berat? Begitu kutus rarung tuh tadi nak ajak kutus rarung. Dia ndak siap ke sana gitu. Ndak dasa ke dasa. Sing gitu. Kadang ci sasih rarung. Sing gitu ya. Eh, kan kene cerita yo kan kutus rarung gitu. Nek rarung nih kan yo mau guna ajak tas karung guna sing gitu ya cerita yo. Nih melengah nih. Eh, rarung toton beda kubu ajak tas karung guna, tas karung guna lén di Kediri. Bukan dia nak mengurna. Eh, mengurna rarung ajak tas karung guna mengurna begitu yo kan satu tahun perkunana tuh cerai yo. Cerai ketemu lah ajak Empu Ketara. Beradah, adi bisa cerai, adene Empu Beradah gitu. Sing Empu Beradah toton uli wanu natariran apa ipah toton. Begitu. Lu menyambut toton. Menyambut. Lén toton. Kau kan bungut sih lu ngomong gitu di Badung nenek ngelek-ngelek hati lén masih ngawang apa. Aja. Jadi kan ini memarah. Yo, di ini memarah. Di Mengwi. Gerupuk isi. Sing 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 gerupuk. Sing banyak apa nangkil malu. Oh, nangkil. Ki Gumbiar. Oh, misi Ki Gumbiar ya. Iki cara pintu kamar mandi di Ki Gumbiar. Bisa awak nang kamar mandi kan ngantre yo. Oh. Aduh, duren awak aduh jero mangku jaga dua ngantre. Pengen. Sing juari lah awak. Iki jero mangku dumuna gitu. Dia tiang sampun pepeda gitu ya. Sampun pepeda pun tentahan itu rusak tuh. Awak padahal wis pepeda saja masnya gitu. Duri. Lu boy saking ngale-ngala jero mangku yo. Tuh kan menyang pintu. Gumbiar. Alon-alon jero mangku kéto. Nggih, nggih. Sudah awak magumbyar ditu. Pas beling tehel. Antara tehel beling ajak sandal awak beling itu 11-12. Iya lah. Yo pesu uli ditu. Wah, kapuh. Kéné jero mangku, adéng, adéng, bos, nyanan ulung. Ulung jero mangku. Senengan. Oh, berarti jani nang ilin Bendésa Gumbyar kéto. Bendésa Gumbyar. Kalau gitu jani nang suud nang. Nah, raga pang dugas, soalnya tangkil semeng apa kadén ke, apa adané, nitahanga. Oh, gitu. Angkala réna tangkil ci, apa ci sing nawang to? Sing nawang, nak nangkil sing nawang apa? Oh, iya. Tapi uli dija lah. Di WhatsApp. Oh, WhatsApp awak rusak sedang perbaikan. Tadi WhatsApp perbaikan. Oh, nak kéné bos penuh memori. Berarti cai buat ora ya? Oh, di grup boleh no. Nah, main nah, tangkil. Tangkil. Masih ngalap kasepannya nah. Koné semangat bunda, ini bu petang nah. Jam 1 mulai semangat. Eh, lihat parah cerita nih. Oh gitu. Nah, dong bang sing ngalap kasep. Ngalap. Cai maluah, cai nawa, ini cara nak nangkil. Biasa kéné. Apa ora? Sing, sing, pokoknya inggih patut. Oh. Yo. Itu benar. Hah? Aluh yo. Aluh. Inggih patut itu benar. Benar. Nah. Sing, sing, Pak Jun. Sing, sing, Pak Jun. Sing, sing, bungut ci siap nak. Kamu lah kayak. Nah, nah. Jalan. Baik. Oh, dija nih. Berangkat. Dija. Arah. Hah? Nangkil lamun di désa. Uling duni ini biasa nih. Eh, lihat parah. Ini cerita melindas tuh ke jalan, tuh. Jadi mau dekat nih gitu. Dekat. Kalian Oh, iya. Tuh. Segahan nih kerauhan nih nawang. Ini yang ini. Nih di garis, di bawah garis ada. Garis, nih. Masih ada ulin no. Duh, pas pasang tengah tuh segahan no. Saya awak ini di tunggu ya. Sinyal ya. Sinyal. Ki, ki. Sing kéto. Sing kéto. Iki. Nawak kalih. Kéto nak bungut sih biasa. Nawak kalih. Nawak kalih sampun ayas. Mijil, adi, mungkin ada nih tuh. Selindro sih. Mungkin ada. Biasa aja lu mesti mengending. Nawak kalih sampun ayas mijil sira. Oh, patut. Ya, ya, pati. Lalu lang, lelong, lelong. Sing. Ai, Mas Duyung. Biasa aja, awak kaki gumbyar. Mau keblesak. Mamitang lugra titiang dané Gusti Gumbyar. Duaning niki para kadruéné sareng kekalih sampun caéga jagi napa nyuwun sapameral. Durus, durus, durus. Ring satu kalan warnana kumijil. Sira Bendésa Gumbyar ngarang. Pak Bendésa nih. Pak Bendésa. Ki Bendésa. Ki Bendésa. Aku paling sangat kumaga. Ayo, titiang, titiang. Ayo, ingani kemang tu. Ayo, titiang. Titiang nénten, Jun, durus, durus, Bapak Umur tadi. Titiang jok ide ring negara. Sing jok. Oh, titiang sing jok. Cerita. Modif ini. Yatna, yatna, pirang sapa yan sira wong désa. Ibu kapan? Titiang dulu yatna, durus, durus. Aja. Ibu Bendésa nu di kantor sih. Masih sih? Bisa nyebut di kantor perbekel bisa. Oh, sing, Leng. Sing Prabu Sumiksa, Prabu Sakti. Ada. Tapi ada, ada, ada nih. Tadi ada kenyek diwut beker. Aja. Apa aja? Patut. Onéng, onéng apa? Patut, patut, patut. Wah, kita paling celaka, kemaka. Inggih, titiang, titiang kaulan, Gusti. Carakan kucing kita. Inggih, titiang patut. Mangkana juga pentol bakso. Ini pentol. Ini pentol bakso, patut sih. Ini pentol bakso. Ci orang pentol bakso. Ada pentol bakso ngawak-ngawaké, Pak, bendesone. Ini ada, Ci. Modal. Oh, modal. Aja, merokok sing awak, blok-bloknya bawa. Artinya, nah, cai sing awak. Nah, onéng. Artinya. Modal. Iya. Gelem, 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 tuan. Apa artinya itu? Ada. Boleh, Dane. Oh, boleh. Sampun, gitu, Dane. Sampun, sampun. Kenal lagi belajar. Sampun. Bos kene. Sampun. Apa gitu? Selong terus sepujuan tuan. Sampun, sampun, sampun. Siap. Gerak. Tadi siap gerak. Siap gerak. Ada di 17 Agustus. Ada. Orangnya siap, Ci. Oh, siap. Pecah kumis malu-malu. Ya, bos, ya, ulung aku langsung kita nang raja busan. Apa berarti? Pas tahu. Disampunin ngerangsa gunang busana kékén, bos, ya. Nggih. Ganteng. Ah, sing. Angop titiang ngantenin gitu, nah, Ci. Angop titiang ngantenin gitu, nah, Ci. Wéh. Cai ngorain mulut, ah. Ci, cang ngorain Ci, Ci. Angop titiang ngantenin. Bendésa itu kai capah. Bendésa niki, bendésa. Bendésa, nggih, sampun uning, gumbiar kan. Yén sing gumbiar kan sing bendésa. Saya. Yé, apa saya? Patut, patut. Pentol. Konal. Oh, konal. Pentol. Ada kene. Ada terus pentol ora awak. Gusti ulung langsung di kantor Raja Pusat. Wah, gelung kakupen. Abadong pamen kada. Mangkana tuan nganten mirah ratna kumanda. Liwir kayu siapa tuan? Oh, kayu siapa? Saya tidak tahu. Iya, pakai bahasa Malaysia. Kayu siapa aku? Dia, dia. Aku tidak tahu. Sing kéto, lah, para. Apa lah, mana? Di bendésa matakon, suba lantas nganggo gelung, aklopéngan, matakon kado. Begitu mirah konyang, cara nyén, nah, di bendésa. Oh, gitu. Ini misalnya, Pak. Aliang saé, bau cang bungut ciné. Aliang saé, bau cang bungut ciné. Gitu. Mas, sing aliang saé cara nyén. Oh, cara nyén. Adi cara nyén. Ring dija rerehang titiang. Ring dija rerehang titiang. Lumayan luas, lé. Duh, mara ya kéto. Aja. Pating, pating sembunyi. Ring dija rerehang titiang. Hah? Ring dija. Ini sampun. Manung, manung kanang cerita Ramayana. Oh, yén ring Ramayana. Luir kadi Sang Hyang Catur Muka. Sing. Catur Muka di Pempat itu. Oh, Singapura. Lampu sebelah les. Iya. Dingeh orta yoga sastra. Nggih. Ulang tahun, nggih. 9 tahun. Ha. Terus kéné to? Mun yutan cang. Aja. Bapaknya. Sila yuk. Saya bakti. Sida. Nggih, titiang, titiang. Telung, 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 tuan. Sampun panggih titiang mriki sapamijilan Ratu. Yén ulun palungguh kuarin kanan dados patut wir kaya siap. Wah, piye dirgamayang titiang, I Bendésa, rika ring catus panda, luir sakadi Sang Hyang Catur Muka mapalemahan ring anggan palungguh. Luir kadi Sang Hyang Catur Muka. Betul. Ayu inggih nika muji. Wénten, wénten manah titiang muji-muji wantah sapunika panggih titiang. Nggih, mara parekan awak. Apa dua nempuh awak busan ora Catur Muka cai nempuh. Akal ada. Saya dulu tuh bilang Catur Muka, tapi salah. Padahal udah bener. Sing matakon kija jawab sing kija boleh aja. Ih, siapa kita? Ada. Ibu Désa. Ini ampura Ibu Désa Gumiar. Hah? Yén nak sing tawang Ibu Désa ingan sugih. Ada. Bagus. Eh, Ji. Apa lagi kecil nih? Yang dasar. Eh, pakai Naruto. Sing ada. Naruto kecil. Oh, ini pakai Naruto. Oh, kayaknya Sasuke. Mai, mai, ya. Wah, Rasinga. Eh, orang, orang. Iya, iya, iya. Cino. Iya, iya, kecil. Uluk panakan saya. Eh, iya, iya. Itu gimana cari, Cino? Di kamar mandi. Ada. Ke dayung ada tuh ya. Di dayung tuh di kéné. Ah. Sing mampu ya. Di Indonesia, bro. Sing mampu. Itu, iya. Itu gue ngalih gelah cara parekan cara cai. Iya. Wah, énten, énten. Mula parekan paling semangat. Semangat. Nah. Gitu. Eh, bangun lima cai. Amun tuh aja guna gelah yo siaga. Aja. Ceno. Eh. Kakak lima cai deh. Nggak, kan. Mula parekan hebat. Hebat. Makanannya kan empat sehat, 700 lima sempurna. Aja. Empat sehat 5 miliar. Betul. Betul. Kita kan itu Naruto. Bona. Oh, bona, losak. Lah, kéné, Bu, SD 6 tahun, yo 9 tahun. Bona. Ya. Bangunan ini wajib, nih. Padahal itu awak kan bisa. Niki barang atuh dong, gigal, yo. Oh, dong gigal, ya? Dong gigal. Nggih. Oh, ini cicing, kéné kangkong, kangkong, awak gigal, gitu. Wes dua. Dewa kalian ini, ini langsung lah. Ayo, tutup kan? Tutup, tutup. Itu, ayo, tutup. Ini tutup, geng. Ini negara tutup, geng, ngaduri ngoyo. Hah? Sing ngiring langsung lah itu ngoyo. Hah? Ini ada, Ci. Adi mau banis? Bareng itu. Koné kebalik. Ada. Bareng itu, bareng itu, itu, itu. Oh, pasukan, pasukan. Langsung pocong naik ke kairangan, kan? Wais, cara barong ya, Ci, di. Barong saya. Wis keras deh. Belum tapi bantu-bantu deh. Ada. Ada. Pakai si beli. Ini dong. Yang gua danin cokor. Ento nak ulah deh, deh. Sing. Koné mau mati. Mati si mati. Oke, dah. Nah, ini Riki genaha cokor. Meh. Nggih, bodeng-bodeng isi cuma aja apa? Betul. Ah, ya. Bonang, bonang. Bonang. Nggih. Oh, aja tuh, aja tuh, aja tuh. Dong, tel kuntilanak itu lima, nakal sa kamu. Kan ini besok. Nggih, iya. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh, waduh. Waduh, semua. Waduh, semua. Waduh, waduh, kecil loh. Nih, macam ni. Udah, udah, udah. Yang goyang. Ramayana, Ramayana. Inggih. Wang seken cai jak tangguh mangayah dini. Saja. Di pura Dalem Pegelegan. Betul. Pura Gedé Batur sih. Hah? Pura Gedé Batur orang ya. Oh, sing Pura Dalem nih. Sing ngomong-ngomong. Ah, bendésa cai tadi. Ampun, Iwan niku ki bendésa. Oh, iya, bener. Pura Gedé Batur. Pura Gedé Batur. Nggih. Ampun lelima kénten. Apa dah? Apa orang dan, dan, dan. Dan, dan. Hah? Dan, dan. Ini apa sih, yang bos nih? Kamu kira gimana sih? Bangun ciri aku ngekalahkan ya. Aku pun lawanan baru. Sami sesuunané anyar. Ah. Lah, kayak itu waris gedé. Itu waris gedé. Dong, si kéné-kéné masak sih. Hah? Waris, waris, oh, ageng. Aku tuh buat cerita ke. Ini di bawah minum sih. Tadi cerita stroke. Ah. Tuh kita limuné beli tuh, ini, ha. Ini jeriring kan? Oh, iya, ngiring. Ini dot kawan, ini limo. Oh, iya, iya, mamanya orang ini. Ah. Hah? Nih. Ai. Bu, bu. Ai. Oh, bu, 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 bu. Ai. Bu. Bu. Bu, bu. Bu, bu. Oh, bu, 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 bu. Ah, bu, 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 bu. Oh, bu, bu, bu. Ah, bu, bu, bu. Ah, sing gitu. Hah? Iya, kok bu, bu, bu. Bu, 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 bu. Oke, saatnya. Nabi. Ih. Oh, cara nafsunya. Lah, tadi ya. Ih. Ya, kan itu. Ya dong. Ah. Nah. Ya. Bu. Hai. Oh, bu, bu. Ah, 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 hi, hi. Oh, bu, bu, bu. Aduh, aduh. Pada kena, kena, aduh. Bisa. Awi, Pak. Gitu. Iya. Bu. Hai. Oh, bu, bu, bu. Iya. Oh, bu, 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 bu. Iya. Bu, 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 bu. Oh, iya. Ah. Udah parah kan caper. Iya. Itu kan itu. Iya. Terus. Hari aku mesti ngecekak keras sih ya. Melingsir, melingsir, ini cara helikopter. Bunga nawa hilang prinsip. Apa sih? Itu ada dia tuh. Itu kertasnya. Apa lagi? Jangan di pererenan, no. Bunga nawa hilang prinsip. Apa ke sini? Ini gara-gara mau pelincar, mau pelincar. Gawat lah, boleh mau pelincar, pelincar gini gitu. Oh, oh, oh. Tuh, yuk terus awak kampung. Menang orang lincah, san. Supaya awak ini. Sini. Satu. Iya. Masih aku. Kadén juga itu. Oke, sing bani awak. Eh, jero mangku ampunang ke disin kan kerawak ini. Kerawak api gedé. Oh. Api niki, namanya. Mana? Ya. Ayo kan itu mangku. Kawan siapa ini? Eh? Recijo. Oh, iya, kan. Dan yang wantah saya aku ngiring di Bendésa Gumelar. Bos kan ya? Yes, saya waktu. Itu langsung lah. Langsung. Apa di kamar sih tuh sana? Sini sana. Ada sini, ada ibu, ada sini, ada ibu, ada. Oh. Singasana apa Singaraja? Ah. Singasana akhirnya tuh mau tegak. Oh, gitu. Kursi gitu ya. Oh. Ini pangkat berdiri. Nggih. Panggawa. Nggih. Adi ada barang Singasana nih. Main, main, pijat, pijat, pijat. Pulang ponakan sayang. Oh. Wah. Pijat lah, pijat lah. Ayo, ayo, pijat, pijat. Pijat, pijat. Aduh, macam di Bendésa ini, no. Bagi ayah. Aduh. Ayo, ayo. Sekarang gerak. Oke. Gerak, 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 gerak. Eh, tagih aja ibu, tagih. Bunuh ni, bunuh gitu. Lu, lu, enggak, lu. Hah? Lu, ibu pun lagi usah. Hah? Ini apa, main, main, gitu, bakal kamu apa? Brengsek, saya. Gerak. Wah, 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 wah. Wah, wah, wah. Pindah, pindah. Wah, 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 wah. Wah, wah. Di sini, di sini. Wah, wah, wah. Ah, jadi. Di sini, di sini. Di sini, di sini. Di sini. Itu cara dadi raja no. Coba parekan di sini. Nggih, puput ampun nggih. Masih ada nggih. Lumantar aja bisa. Inggih, mangkin kaceritayang Ki Bendésa Gumelar bénjang kan dia ke Peken Cau. Ketemu buahnya anak itu nak pedagang. Orang ada bin jelema. Begitu mesiat, jodoh sing terima, gerubug gumi. Itu watanga pesu. Sut watanga, buin bondres nadain pandung. Sut nadain pandung, sesuna medal, ulih bawa. Itu ceritanya, sareng sami nggih. Ah, mangkin amun iko dumun, maka wasanané ngatur, titiang, jarang, para pesanti. Oh. Mantap, Ci. Ini Ci Morin. Nak pendek, dotang cerita, ha? Aja aneh, ngurain bisa. Bisa, mah. Tunggu di belakang tuh, nyana ke bekas. Saya selawan. Wah, bujang lagi kali. Tadinya enggak. Bendésa. Bujang, saya tak tua, tak nonton. Mentah lain, awak kali nak busuut. Iya, kali. Iki Bendésa. Lah. Aja tuh bodoh tuh. Lah. Malihin artinya mau mati. Malihin apa? Ya malihin tuh ada nih hilang, malihin ada. Ya malahin. Yang yen pang sakit. Dong sapu bungut cai. Dan. Kemana lagi janji? Cen. Menyebut berangkat satu aja. Awak. Nyebut. Awak aja. Yang awaknya. Awak. Oh, nika awak yang dhuwur nika. Oh, awak ini. Di latihan sing misi mau keras kene. Yang dilatih ini gigis-gigis. Dia jadi harus keras. Nah. Sekarang. Mun gelah dadi pak guru sing ngidang opak-opak murid jadi. Makanya. Galaan dia. Main lu. Eh, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Dekat jelas, sabar, sabar, sabar. Weh, kencang ekornya. Kenapa? Ini ekor sapu sampai ludes. Maafkan saya. Aku yang hidup bertaruh. Singapura. Cesa. Maafkan saya, sapu. Ini sampai tidak bisa dipakai lagi. Iya, ya, Ci, duri kan? Ini Bu Duri. Tuh, tuh, stop, stop, ha? Eh, enak Bu Suhut nih. Yo, mana kan dia ngelat cerita. Bocornya tuh. Waduh. Ampun, nang duka mana? Oh. Adi suwun ora, ha? Mencari mana? Ayo. Mana asalnya begini masih? Oh, mesti ada. Hah? Iya. Kantoran. Ada nih jani di Pekan Kawu. Oh, enggak, kan Oh, kan. Ada itu, kan? Mesti jalan sih. Masih. Mana? Yo, paman pun celaka ku maker. Awak sing bisa ngomong kéné. Kita songkir nana. Negara nak terbiasa keras. Apa? Oh, paling celaka ku maker, Ini, ini. Ini. Apa ini hati-hati? Waduh, ah. Napi nika artosné? Can wénten pacang, matiosan wénten mangkin, tapa wecanan pantun. Nggih, yén sampun uning, tak punang malih metakén sareng pajak, tuh. Padidi nggih cerita. Win tuyuhé ngawak dan pusing bisa. Ongkap, ongkap. Pirang dina punang lawas sira Sri Naren. Ida Cokorda Sakti Blambangan pinaka nata marwanten. Ida Sakti Blambangan pinaka neta hang satria ring mangsa. Yes, Pak. Surut-surut angin di kanan jagat. Sing tidak nyurut karena sing kamu berani. Wah, sedang, eh? Dengan surut-surut. Ritatkala nyéngcéngin jagat. Apa rahayu lantas jagaté dini? Di Mengwi. Lamakané sida pada pratia kula prasama amanah ring kanaka kerta. Onyang para panjangé, loh lipah loh jinawi, kéngkén kadi rasa baktin di panjangé menemu gelang kadi rasa tekén picané, ya ibu Sang Nata, Bapak. Kéwala dadi petri kadang suta. Kéwala paman. Lén kadi rasa. Oh, mapan jani dingeh-dingeh koné ada né madan orto. Patut ngéné di Indonesia? Oh, nggih. Oh, iya. Mapan. Ana wong pradumaka angaturake kanang wening manusa marwanta ning pasaman. Tuh, kéto koné ada kabar burung ané neked mai ke jagat Mengwi, ada di peken koné nak ngadeg bé celemo to. Ini di peken, ring dia nih, Cau. Ring peken Cau. Menawa to kita mauruh paman. Bilang cai nawang jadatmu. Yén cédok pasti sing nawang karena sing ngelah peken. Oh, sing. Sing milih baru. Yén tiang kan uning, tiang pinaku banyak napi kebisan tiang. Sing ngerang sini. Men cai nawang. Mendo lah dene kajian tu sentuh lo duit kok dagang itu. Wah, wah, sing milu kajian. Mendo itu dagang, dagang baru to. Oh, ini bucu to. Ah, itu rame aja biasa aja to. Wah. Kan maro-maro dagang langsung rame itu sih. Ya, itu kalau Yo, atuh mami tanya asli nare. Itu tuh, sida dilekakena marwanta ning pas. Nah, nika sampun abdiang titiang yang sampun pang tata suning paling luung kebus. Benar pang sing raga narko-narko, sing do nyenak, sing do, sing dadi. Jadi ini paling benar kamu alih. Caraku, mataku, kamu aku nunas lawan dengan iku matur. Loh, ini mampuan waktu beberapa udah paling kantang pasar. Nah, ini urusan ratu mulan ini dia ini. Terus gimana sih? Ratu, ayo iman itu waktu. Ayo, lampah Tuhan. Maris, maris. Ratu. Iya. Lamu sampun wus prapta maring kanang pasar. Wah, sing merasa menekan dini di peken, dari gedé peken jauh. Tonton, tonton, tanya, copra, tiok, pulo, ramyo maring kanang pasar. Wah, yén pasar ampun. Menaken rame, rame jane, nak mula rame ya di pekane. Anu maring kanang pagang sawiji ramyo di kanang berarti. Sajan lah. Itu rame dini, apa ada di pekane, itu rame dagange. Besik ke rame. Dong, coba ada mau nanya, tapi itu paling rame. Ayo. Iya. Aku tuh rapat banget. Iya, Bang. Terus kemarin Nah, biasa luwak wet kopi, dia ni lupa pedagang kopi. Ini dulu kamu apa orang mama? Anu, wong istri, payu maring kanang pasar. Nggih. Puniki ampun, nggih, dagang-dagang. Nggih, nggih. Enak kita tatasan dulu. Nggih, ya. Tatasan, tatasan. Belanja. Yén awak ngelakunan né sing nyak, Bu. Mabelanja ké, nunden mabelanja ké kéné. Mari ki madong basah. Mani tunda nyebrang jalan bisa malunan cetak motor bisa. Ade, ade, babuah. Kade cikul tuh. Woi. Yuk kita nonton, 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 nonton. Mana kamu? Iya. Aji ada nak. Dateng wong pawis lilis tuan. Oh, ada nak jegek di teko tuh. Iya, mriki ama ada. Minang tiang madolan. Oh, jajan, jajan. Oh, jajan mriki. Sing. Man. Kan melanja. Oh, lu. Tadi melanja, eh. Oh. Aneh kamu tajen orang. Oh, kan melanja matajen. Oh, belanja di tajen gitu. Oh, belanja di tajen. Ibu ngadep apa, Bu? Ada tak ibu? Menyang. Bajang. Bajang. Uangnya cuma bajang gede. Bisa ditu sebenarnya bayar nak mau ibu-ibu tuh. Terus si Len tuh. Apa tadi? Udah dan ngungkap-ngungkap. Oh, boleh tadi. Nah, nah. Apa boleh sih? Eh, lo. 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 Nah, jangan lu dagang lu. Nah. Bagus, terus. Apa sampai kok? Soalnya cara bukan jadi kok. Apa? Apa? Miss. Miss apa kan? Miss Grand. Ah. Miss Universe. Miss Universe. Tadi ini saya bilang aja. Saya bilang, oh. Boleh mati kumat. Kamu Miss Universe? Ya. Aku udah sama kamu Miss U. Eh, you belajar ya? Ya. You learn? Yes, yes. I learn. Learn, ya. And I learn, learn, learn. Hei, kamu kok hilang-hilang itu pedagangnya? Aku mau cari itu. Itu siapa? Halo. Itu Ki Bendesaku itu. Ki Bendesa Ramayana. Kok ganteng sekali ya? Eh, jangan macam-macam. Kumisnya meranen itu. Munti-munti pakai kumis, dipakai gula, enak rasanya. Artinya, artinya. Dia yang memakai kumis sebulan masih terasa. Selama ini aku mencarimu di kehidupan yang dulu. Eh, malu, Ki Bendesa mula demen anak wani. Anak wani. Anak wani lho. Wani lho. Eh, tawang adané, Ki. Niki mawasta I Komang Sumanra Desa. Ah. Sumanra Yasa. I Komang Arta Sumanra Yasa. Wéh, Komang Arta Sumanra Yasa. Ini Wayan Suratni, ini panak I Komang Arta Sumanra Yasa. Panak Surat, eh, dasar bukan anak danu, eh. Apa ini ci danu, anak ci bopor, ci kabel. Apa jujur tiang geledak? Eh. Hah? Boyong, ya, dia. Boya ja, Ki Bendesa muani munafik. Ané jani ada ké anak muani nyak ajak nak adi. Adi, eh? Konyo pasti nagih bagia. Yéning ada anak muani melipstik kuku lentik misi cantik. Ento pasti jet metik. Ia jeget kuala makake. Gending ciné luung saja. Sakéwala gending ciné dadi cicing apa? Cek. Ada cicing nyepet pintu nih. Hai, cowok. Itu caranya. Lah, Bang Budi. Nggih, lurus. Woi, wong ngatur. Oke. Ini beli mengantos. Kalau mau kita mau gitu, mau makan. Nih, sini. Coba berjanji ketemu di jalan. Kumaha ini beli sing bani kaliwat galah. Jangan sentuh aku. Ada nang biang. Ada macam sih. Kamu bisa mantap-mantap timpal awak, adik. Beli yén kana-kanahan. Luung rasané ketemu di jalan. Memang siraka mana demen mamilih tongos di penginapan. Ini ada penginapan. Hah? Mana? Jadi udah villa. Villa. Tadi jatuh kita buat mobil. Betul-betul Pak Yuda kan gitu. Ampunan, ampunan, jangkau, jangkau, nggak bawa. Bolong, bolong. Tadi dress, kumisnya. Coba main. Lega liang kena beliné. Satukan mangkin nepukin céléng sirkus. Biasanya céléng Jadi, Pak, oh, hujan, hujan. Hah? Hujan. Apa hujan? Bales, bales. Sombong san beli, mara tepoket tiang. Cuek. Sok cara sing kenal. Ada. Padahal mara di misan ja aja. Oh, iya, iya. Beri tepuk tangan yang meriah karena sudah ada celeng sirga. Win yang datang. Sombong san, Nyai. Mara ngelah. Mungkin gua masuk mati mau nilai ya. Ampura, Bu Dosen, ampura. Nak dosen tiang niki. Dan celeng sirkusnya. Dosen, Bu, ampura, Bu. Kenapa Ibu sané nyambungan semester di tiang, Bu? Ampura, Bu. Bu, ampura. Ada cantik amat sih dia. Bu, ampura, Bu. Surga di telapak kakimu, Bu. Kén kaki. Ini sih. Cincin. Lima. Lima dong. Batis. Batis. Ini kena pesaka, bisa. Ibu. Biar sekali dah, ya, Ibu, ya, Ibu, Ibu sih dan maketlak ini. Ya. Jadi Ibu termasuk kéné Ibu. Masih. Iya. Sehat. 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 Nyakitan bangkiang Ibu ini. Batis ya sakit. Batis saya, Bu. No. Apa tanda yang penyakit bangkiang? Oh, nika bangkiang dan temen. Iya. Oh, berarti ini kalau di bangkiang jangan. Dong. Nah, sekarang ini bangkiang jangan. Ya. Ini bangkiang jangan. Oh, berarti Ibu sing nyakitang bangkiang, nyakitang baong loh. Ada. Mana baong langsung kejit loh. Sombong. Gitu loh. Sombong. Eh, cewek. Apa? Eh, cewek. Apa? Bapakmu penari ya? Pak tahu? Ya, karena kita berdua pernah nari baris gede. Oke. Perang tumbak. Wuh. Oi. Sing gitu caranya. Mulai. Eh, tahu. Tahu. Lu. Rai. Iya. Aduh, tumben dumun Rai. Mak. Cakar kau beringkat. Iya. Saya ada gula packing. Iya, gula. Saya gula. Cak. Aku malu-malu nyerah. Ih, Iman, Iman nak bener nah, eh. Iya. Cuk, eh. Cuk, si Sandra Magong, cekepek, sih. Eh, eh, beli modal. Aduh, dia marah tuh kalau Indomaret. Iya, iya. Beli Yakult. Awak baru tuh, teguris kéné toko olahraga. Apa? Beli bal voli. Hai, Jawa. Ya, cewek. Bapakmu nelayan ya? Wih, kok tahu? Bol Cipinang. Oh, gitu caranya. Hai, cewek. Hai, Jawa. Bapak kamu jualan madu ya? Kok tahu? Ya, senyummu manis kan? Ah, asik. Hai, cewek. Bapakmu dagang madu ya? Ya, ya, ya. Ya, bodinya cak cara hubungan nyawa. Wah, mereka mati seorang. Eh, hubungan nyawa. Eh, ini teh ogleng, Ji. Apa pada cak ogleng? Teh ogleng. Apa nih? Teh bojong. Ogleng? Igal. Kedé ogleng? Igal, igal. Bukan kecerang tuh. Nggih. Sakdurmu. Mata kasa. Tiba-tiba mungkin nih. Awak tiang panas dingin. Énggalin ja beli ka umah tiang, jani tiang suba sing tahan. Mirib tiang kadinginan, ngaénang déwék tiang meriang. Sing kuat tiang, sing kuat ngaran. Sapunapi tiang suba sing mempan. Yén ka dokter, ibu takut kena jaum. Kebalikan. Sisi lu lanjut, Kak. Ibu ke dokter pasti takut kena jaum, yén suntik di jaum, us, yo. Ada kita hubungan. Jani né bagus, lihat lagi. Sini, sini. Sini, nah. Tapi aluh aja ngalih baik, mau nih. Lihat, Bang. Takut. Ibu deh takut. Né madan. Ulat putih, putih liu, ada mangan kasmaran. Tadi sering ngomong lu. Iya. Mau kasmaran. Yan samah rasa tan sida ningalin. Bapan kacenok bagus apaké. Tebus barekat dadi. Maui. Maui. Salah, salah. Ampura, pinaku ibu nyambung masuk SMP ya. Kita naik, kita naik. Kawan kadang ki nyonet ulang kadang kadang ki. Mana, Nabi? Jam 2 kadang ki kan bangke. Kawan nyonet ulang kadang ki. Mana, Bu? Bisa malu lu buat ulang. Tadi kita apa? Lah, nyo, nyo, bungsil gitu lah. Habis, Pak. Punya nyo, mesti punya kok. Oke. Ayo, ayo. Gede, Pak? Umurnya? Ibu. Tebus barekat tekaning kong, kong kawan kong. Pikir. Kong angkat kening Semarang. Semarang. Aswami searep ngudi. Ya, itulah tadi pertunjukan Mempelai Gaul. Ini barang mau ini bangkang. Saup, naik saup. Saup, sangkal. Ila kal kegandong, apang iluh caregrang. Dasar gua duit murah. Sirup, wih, semua. Jangan pegang kayak gitu, kayak lagi mens. Lagi mens. Lagi deres-deresnya. Apa lagi deres-deresnya? Buat itu pun udah kayak di Klungkung telepon jak panitia. Nah, coba temuin telepon saja amen gitu. Baru ketinggalan cuma seken pesu gedé. Apa? Di jumuh halo. Ada mesin ada apa? Oh iya, iya, sampung istimewa. Titiang. Jero. Jero anak istri maka kali nyen kita. Iya, makanya ulun mau. Siapa kata selama ini di Pandeglang? Titiang nénten tetios, pepesengan ila. Titiang ila, ila. Yakinan titiang matah madolan, lulusan metumas ila. Makin lama kan dia takut mau. Nggih. Setro. Iya. Aduh, naon, nggih? Lawang wénten, komo wénten, kelapa wénten, niki kopi wénten. Niki, niki dulu. Sini. Niki spesial. Pak Gurun tiangé ngaryanin niki keripik daging babi. Mula barak kéné warna nika, sareng gurunnya nak keripik daging babi nika. Sing keripik nih. Hah? Keripik A. Oh, keripik A. Ada. Oh, berarti ini keripik B ya nih. Ada. Ini kopi C. Ini keripik B, ini céléng, yo keripik B, céléng. Ada apa keripik babi? Gampang nih. Coba Gusti nak turun dulu ya, nah. Ya, tunggu dulu. Oh, cari kata. Ini baru. Oh, Nah, dulu jadi. Ini minuman apa ini? Ini adalah minuman khusus untuk nak sané berag-berag. Bir tuh, bir. Niki mapesengan minyak bimoli. Bimoli. Hah? Apa, Wan? Bukan kan maksudnya. Yén nak berag-berag minumné mokoh. Ya, maunya awalnya. Berarti ini betul yang anu minumannya. Aja. Sekarang tuh. Ini baru akan ngarep kopi. Eh, jangan kopi ya. Apa dia? Saya rasa nih. Iya. Ini tepung nih. Tapi gitu. Ini kenyang. Wah, wih, saja aja, mesti jadi hiji, bodoh. Iya, itu. Jangan, jangan, paling buat tangan. Oh, itu adalah asli produksi buruan di tiang aja dong. Yén céléng kan jeriji mekikil céléng tuh. Aduh. Aduh. Ya. Aduh, kanan, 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 kanan aja. Adi amat, céléng. Jangan, kok, ya. Demi ini telepon, tuh. Jero? Apa orang jero karo? Dagang tiang bisi bé jelema. Eh, sing ja orang biyen, néné bukti nyata ini saya sudah melihat itu jualan di jelema. Nih, coba tinggal ya. Oh, ini jujur ini. Ini Cina dong. Ya, mau istri sudah mau bukan ada. Eh, jero anak istri, apa keneh déwa né jadi? Siapa jadi dari turun pun jadi? Nyén sebenarné déwa jagat dua né? Lama kali kita mau rumah siapa? Baik, sama Batman, baik orang. Eh, wong tanah kan ngaran pun désa Gumiar. Nyén purun nyai né. Dan mana? Niki bendésa sané nyuwun ancak-ancak di Pekan Serau. Dong kéné ibu dadi pemimpin. Hah? Tiang mula nak miskin, tiang ngalih gaé, mai dong kéné bikas jero bendésa, ah, menjadi seorang pemimpin. Hah? Ngenyek-ngenyek masyarakat kecil. Mirip sebet ati pacang yén payu makan. Hah? Yén alih benehné sang. Tapi malih Sang Maha Patih. Ngemang benehné donatur, ngemang benehné dana suntikan, pang nyidang dagangané ngedéngan, pang nyidang usaha ya bangkit. Dong, tekan. Payu panjaké nunas ajeng ulian, kuli-ulian pedagang. Mungkin Gusti ngaénang fitnah, ngaénang pisuna kéné tiang. Eh, kadang-kadang sira mangku buron jahat to. Eh, Gusti, Kang Gusti nawang nah. Buron tiang sing jadé lén. Dané di Bayan Batur, Kang Gusti nawang. Tukang olah kula terkenal. Apa jagaé berangkat jahat sing jadé lén. Duel geni kati buené minyak geni. Ya. Sisi ati rupanya patuh menjadi Wah, benar. Sisian di Bayan Batur, jadi. Kéngkén. Cara siapa main butuh? Dong tinggal Ini apa ya, bisik apa itu? Kan ganti ini. Bang Nyai nawang, pidan duk pidan, i Balian Batur adané di bumi. Ulian pelih solahné katundung lantas ring bumi mabumi. Mangkéné patut anak solah to. Pangawé pratia kula prasama kasengsaran. Yén kéné ké piye bikasé? Bilih-bilih ngaé kasangsaran ini di masyarakat. Kalau ini, lain itu malu. Jadi, oh, nyai orang nih. Alih, mau ngurus désa. Désa, bek rayo itu anu pada bersama. Bek rayo, aku tadi bersama. Wéh, wéh. Dong, Déwa Ratu. Aéng, wah, dong. Sampai lagi kamu mati, yang buron tiangé, dong. Eh, yén mula saja mesti, dong. Ratu. Ngelawan nak luh, dadi rasa, dah martabat. Benar. Ini pantas kali tu. Waduh, wah. Dulu apa tu ada? Kayu boleh, boleh kandang. Tidak. Nah, né paling mula jadi raga mabalik. Musuhé kéné nak luh. Saya kenal. Ada pula pada perusahaan tu. Kayu. Majahakan sira siswa. Wah, tidak betul, bah. Ada tu. Budal, Gusti. Antiang di depan, antiang berdua ada budal. Budal. Lu berubah, eh. Wih, jengah kadi rasa basah. Iya, namanya Sumedon, ayo sing selem kadi rasa madadang. Dekaring deka, dané jero Ganésa. Misunayang menira kadi di tengah sing trima, Rai. Eh, tapi lo guru, Rai. Lah, guru! Lah, guru, guru! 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 Liwat tangan. Hah? Liwat tangan. Genset boy itu kok. Boy itu liwat tangan. Oh, apa ya hebat ya. Sing trima tiang guru. Bukan guru, dia paling cekek, dia guru. Nén malu, nén malu. Adéng, adéng. Adéng, adéng, ayo raos. Ini kéngkén ini. Dadi jam mata tangisan teka uling madagang. Dadi langsung keluar ya. Dané Ki Patih Penengseng. Lu bisa narahan. Sia. Hah? Kan mau rahan cerita. Uli sadu karma saturan. Kerodia. Ya, mana rame dia, mana kena belanja dia. Apa? Kasemuh madol ambén jelema kéto. Aduh. Kemarin yang kodong kerelahan. Kocap. Dané bani sebumiang dipaya medahaken dengan itu, Guru. Mula mirip sing gelah pemeras. Tuh, nak zoom ya ke sini. Manusa curah. Mirip ya sing namah nyén curi balian batur. Berapa? Tugasé malu. Ulian masih kena pisena di balian batur. Ngutang ngelempah mai Kalimantan. Kéwala sing ngrerenan, sing ngrerenan. Misunain balian. Ya, Bang. Apa yang penuh? Jengah kadi mangkin dulu. Nah, aku makro. Ayo nunaning barian. Lah temangke, sadinaning mangke. Antian jumuduk ya temaruan tenikana. Kahyangan dalem. Utamanyane ri kapanikanan. Kéwala. Ana yata maka sisian-sisian sira para wiwaka. Roh kenapa abdang. Ana pakyata ri sirang-sirang wiwaka. Inggih, yén ingkang sapunika majantosan Bang Hyang Hyang Naon. Ah, Raden, Raden Wajah Makejang. Para sisian dané guru balian bagus. Tengarang lo, tabrak mai-mai paokin, paokin. Tangkil, tangkil, mai. Mai lo, tengarang lo. Énggalin lo, énggalin lo. Gelah ada sebelah. Ke mana kau, Pak? Hah? Ke mana kau? Enggak ada ke mana. Beta di sini aja. Kompak, kompak. Wantian mangrena ri saturang sembah maka sisian-sisian. Balintang turun yang kena mulu jamahan jani. Ingat buat atur jani kalau sisian guru jajang sisian. Sisian-sisian bapa bersama. Nah, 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 Nyai. Sisian bapa aja makejang. Mapan kéné. Ada manusa corah. Antian misuna mriko patani caman. Ini jadi ninggal. Mapan ada manusa corah, ané misuna yang déwék bapané. Ri kahanané mangké, lakena tutur lampah sira, Ratu Hyang Bapa. Jujuk yata manwanta di kandang séta. Mapan buka kéto oké. Ané jani bapa kéto kéné. Karena nuntun pejalan bapa jani. Lakar jujuk séta gana mayu. Aminta sing lawan sira Hyang Hyang ing Betara. Mapan sida angwalasaken yata. Ri kahanan di kandang sakit atin bapané. Apang prasida nunas ica, nunas panugrahan ring Hyang Hyang Betawi. Mapan bapa dot lakar ngwalesang sakit kena bapa di tamuan ica. Wong kadiang parang kita prasida. Kénkén Nyai sadina apa musik? Ya. Aduh. Telepon nih. Man 5 dolar, 5. Hah? Yan to di mangkana lah kena itu lompat sira. Ampun jani naik duduk jadi guru. Mati saja. Ini yang itu sampai Kemudian ada cerita. Ini jadi hari tayangan. Masyarakat. Alih animalnya ini tongos. Maha Ngarastiti. Madak madik Ida Hyang Betari Sri Asem. Tapi hasilnya berarti. Hyang Hyang Betari. Hah? Sira maka sisian dateng ring kéné. Antian nunas. Wang marwaka yata lika ananing kayang. Lakenak, lakenak, napak siji kayang. Lalu nak, lalu nak, nak. Ini enggak? Ini apa dah? Pasupati. Kenapa kalian harus? Hah? Tahu. Ya, saya. Kéweh maksudné. Kéweh maksudné 13. Ini ganti. Hah? Ngejep ini ganti. Uli sada kalané pandan matur silang sila. Singgih. Hyang Hyanging Batari. Sira Nanang. Ki Balian Batur anjur dateng ing kéné. Mapedek dangkang ing desih warun waraha ri kahanané kanan. Sira Hyanging Batari. Mapan anu manusa curah yatu pada di kanan. Andian pamusik yatu ri kahanan sira Balian Batur. Nah, ini komputer. Sing kan, mana ya? Apa ini? Bisa. Yén tuning samangkan sira nanak uwinganika andian ngaturaken parama suksma. Parama suksma ri kahanan sira. Uli sampunian wus sira paramaya bapa antian Nyebrang. Antian sira hyang-hyanging Betari. Asung Kerta Warangkara. Sampun prasida mapica panugrahan ring sira. Bener. Sane mangkin sampun ampun. Eh, sisian sira Rama Bapa. Ah, Nyai, para sisian Bapa. Telah mangke reh akena pingari. Reh. Rogakena. Mungwi raja yatenatan kaduan. Ora, rehang awisesan nyaine jani. Nyadang globang bumi manguraja. Antian sida angwala sakit hati sira. Apang prasida nyai ngwalesang sakit kenapa pun. Langinak, langinak, langinak. Ora. Yan tuning samangkana, lakinak, lakinak, rehakena. Nyatur desa, nyatur desa, nyatur desa. Sisian, sisian bersama. Mapan sampun paweha panugrahan Ida. Lakna kita mangke maradi. Lenda lendi. Jaran kuyang. Wong sirsa mahesa maradi. Awi serenggi ada. Antian yata maring purwa. Sira Batara Iswara asung kerta warna. Antian yata. Amaweh yata panugrahan. Yata marwanta di kamar. Antian Batara Brahma asung kerta warna. Liapang aku yata panugrahan. Antian yata marwanta di kamar. Ayo. ngandatan ngangkanang Wahyu Sabda Wida. Salukih manusa pusaka. Jin sétan yang batu jadi demi. Kowe dia tunggak. Oh, sama pada sinembah lawan mulut. Sinembah dem. Ibu tobat nyembah ibu kecil. Maka kamu makanan mati dulu. Sinembah aku den. Ibu tobat sapi. Muang ibu tobat kata-kata. Aku memadatakan sembilan orang sakti. Pemawakanku Sang Hyang Siwa Dia Pancasila. Sarwa déwa ngawak ing awakku. Suracana yén tantu. Sang Hyang Nilakanta ricakning likah. Aku sakti tangkah ungkulin. Asing tuwuh parikanang peti. Mabayu, masabda. Rita pangawakan. Kasanga dén Pertiwi saha Wiwakasa. Sarwa Déwa Asih. Buang. Bang, tenang lah kata. Ya, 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 ya. Ya. Waduh, sing mana itu? Sampun, oh, sumangkana. Itu ayo aku ngangkat. Sanak kabéh. Mangké. Sang Hyang Putra Hyang. Oh, Kajane, kajane. Ini mau rokok. Sang Hyang Putra Wanaspati. Oh, nang bebas. Nggak rekam, dah, sama Bing. Mangkana juga betrian kabeh. Butuh pejanggalan. Butuh pengadang-adang. Oh, ibu kok sampai apa? Sini, Dan. Enak. Bersama ke kita. Setahu aku. Aduh, aduh. Oh, terus tahu aku. Aduh, dinamika, Babe. Oh, Asmara keturunan jagat. Biasa. Seru biasa. Wah, tulisannya lagi. Wah, panake. Oh, aku. Ayo, oh. Oh, ini anak penasaran. Menawa siapa kita wani. Makin. Kontek aku. Lumayan. Ekstrim banget. Ekstrim banget. Masih tegang. Ketiga, ini kan. Saya apa? Ini kalah ini. Om Swastiastu, Om Awighnamastu. Nunas lugra titiang ring ajeng linggih Ida Betara, ring luhuring Pura Gedé Batur, taler nglungsur pamargi titiang majeng ring jero mangku titiang sareng sami, sané malinggih ring sisi kaja, taler semeton tamu Ida Betara ring luhuring Pura Gedé Batur sané sampun prasida rauh ring rahina mangkin. Ring rahina mangkin puniki wantah dudonan karya sané kaping untat, wantah panyenepan. Niki ngawit saking tanggal 29, nglinggihang Ida Betara, taler nglantur ngasupati pelawatan Ida Betara, nglantur ring wenginé nglantur ngaturang Ida Betara pasucian pangrehan ring sétra, wusan kénten nglantur indik ring Buda Cemeng Merakih nika kawéntenane puja wali Ida Betara ring luhuring Pura Gedé Batur. Mangkin niki dudonan karya kaping untat ring tutug tigang rahina kawéntenane napak pertiwi kairing antuk sesolahan calonarang. Niki mawasta calonarang jangkep. Napi mawinan? Ida pelawatan sami wénten, tratag rajang utawi tengga wénten, taler niki pragina wénten, taler niki watangan matah wénten. Niki watangan matah niki wantah watang-watangan. Boh ya ja watang seken. Niki nak kari murip niki. Niki sané ngatur ngayah puniki, niki titiang madué adi saking Munggu. Niki mapeseng Putu Raka Wijana, ragané dados mangku dalang. Nah, kala calonarang, sesolahan calonarang kaangkat, wenang jumbuh, wenang sombong. Saking mawon wusan calonarang ten dados malih sombong, nika mrekak adané nika sampun pasti kapastu. Yén mangkin calonarang, sesolahan calonarang puniki kaangkat, wenang sombong, wenang jumbuh, yén sampun madaging watangan matah, wenang ngundang, wénten pangundang, wénten ngundang sahananing aneluh nesti neranjana. Yén titiang nénten panjang atur malih, yén wénten piragi semeton sareng sami juru undangé liak ling dini, liak ling ditu, liak ling dija kadén. Ada masih nak orang tu Krisna yang undang liak, ya gelur-gelur kan itu apa sing ada. Nah, yén semeton titiang sareng sami sampun telep ring sajeroning angga, sané sampun kamargiang antuk dané jero mangku wau wénten kawas pangundangan, wénten kawas daun. Nika pinaka cihna pangundangan niskalannyané. Yén telep, sira ja semeton titiang sané telep, pasti ragané mriki, apalagi tesekalané wénten baliho, wénten pangundangan. Titiang nénten panjang atur malih, mangkin pamekasnyané pelawatan Ida Betara niki sampun prasida mayang ring linggih Ida Betara, mangkin pamekasnyané damuh Ida Betara ring luhuring Pura Gedé Batur, damuh Ida Betara juru songsong, Ida Betara prajuru taler pemangku, punapi carané raga merawat niki duén iraga sareng sami. Niki nak duén iraga sareng sami, ten duén satu atau dua orang niki. Pang ten kanti liu nelah empis, yén ngaé baru suba pasti aluh. Sakémaon ngrawat niki né kéweh, nak kala Ida ngatur sesolahan, ngiring sareng-sareng Menjaga niki secara etika dan estetika. Ampun nawang lo niki linggih Betara. Yadiastun Ida Betara sampun mayang, nak niki nak tetep barang sekala yang bisa rusak kapan saja dan di mana saja. Nah, niki apalagi niki nak pelawat, nak masolah niki yang bergerak. Niki harus kita jaga bareng-bareng niki bersatu raga sareng sami niki menjaga duen-duen raga niki. Pang ten ya kanti nyen durung wenten 1 tahun sampun malih modang pang ten kenten ngiring sareng-sareng menjaga niki. Ya tiang kenten manten. Sing sampun sira aja mangkin tamu Ida Betara, juru songsong, pemangku, prajuru, sareng-sareng niki berkomunikasi yang baik dan benar, ngiring bersatu sampun ngemedal ego ring sajeroning pamargi ngrungrum minakadi linggih Ida Betara ring luhuring Pura Gedé Batu. Nah, mangkin ritatkala calonarang kaangkat mawenten watangan matah sakadi niki, wenang sombong, wenang jumbuh, patut sakadi atur titiang wau. Majeng ring semeton titiang sareng sami ring dija ja. Ring dija ja tiang ten ngorang adan gumi. Ring dija ja. Nyak ya sekaja, sekelod, seduur, sebeten, durin titiang, di depan pak titiang, dija ja. Ampura Indrangkala, alah majeng ring dané pecalang, ring krama utawi juga lungsur titiang wantu nyisiran sepeda motor mapan Ibu Budayan jadi secang. Matur suksma. Nggih, durus. Nah, sakadi niki ampun sebenarnya bisa dikomunikasikan secara langsung niki. Malih pisan titiang matur, pang ten ngrereh minakadi tetaksun sesolah iraga sané sampun mamargi becik puniki tan kenten ngiring jaga etika sareng-sareng. Malih pisan titiang matur ring dija ja semeton titiang magenah. Ring dija ja semeton titiang sané ngelar aneluh nesti nerang jana, diastun maan ban melajah, ban meli, ban kututurunan. Wénten sané polih panurgan Betara. Wénten sané polih panurgan Betara. Dados pinton watang titiang niki. Sakémaon ugig pamargin duéné. Lempas ring sajeroning pamargi Sang Hyang Agama, dados pintonin watang titiang niki. Yén ten nyidang minton watang titiang niki, titiang juru undang dados pintonin lemah peteng binan ja sakari tiang murip. Pang sing munyi gén duri gelar gelur sing ada apa. Mangkin ampun cinang saja ya. Yén ten titiang nyidang minton titiang nika jero mangku tiang wénten akéh dados pintonin. Adi konyang nangkon minton tu. Ada pertanyaan, saja sing tunggal bakti, baktiné tanpa tanding ajak linggih Ida Betara. Ida Betara mangkin sampun mayang. Mangkin damuh-damuh Ida Betara sareng sami saja sing tunggal baktiné tanpa tanding. Nah, mangkin ampun édéng. Pang ten ngorang yén tiang bakti, tiang kéné, tak sakémaon madua para nika berat nika. Dan becik pamargi nika. Mangda titiang nénten akéh matur, mapan niki nak kari akéh pailén-iléné. Malih pisan titiang matur, ring semeton titiang, ring sapasira ja, ring dija ja. Yén saja bisa, yén saja, tiang ngomong saja niki nggih. Nglarang aneluh anesti nerang jana, mamati-mati wong tanpa dosa, ban mlajah meli keturunan, wénten sané polih panurgan Betara. Ring dija ja polih panurgan Betara, sakémaon ugig pamargin duéné, dados pinton watang titiang niki. Yén ten nyidang minton watang titiang niki, malih pisan titiang matur, titiang juru undang dados pinton. Nika wau sané mrateka watang dados taler pintoné. Niki jero mangku titiang pamekasnyané, jero mangku titiang ring linggih Ida Betara ring luhuring Pura Gedé Batur dados pintoné. Malih jebos Ida Betara napak pertiwi dados taler pintonin. Yén wénten né ragu ngajak Ida Betara sampun mayang dados pintonin. Janten. Niskalannyané, yén sekalannyané, nika wénten dané pecalang, prajuru sareng sami, nika polih tugas pengamanan. Titiang nika manten, mangda nénten titiang makéh matur, malih pisan ring semeton titiang ring dija ja tiang ten nyambat adan gumi. Tiang ten nyambat adan gumi ring dija ja mungkin ja ngendih papah ngen samulia. Ben meli keturunan melajah ngulik sastra polih panurgan Betara. Jeg dija ja polih sakémaon ugig pamargin duéné dados pinton watang titiang niki. Niki hukum jual beli niki tiang ngadol mangkin durus mabelanja. Inggih, suksma titiang mangda tiang nénten akéh matur, sesolah duéné jagi pacang kalanturan malih, mapan akéh kari wénten sesolahan niki. Pinaka atur titiang kaping untat, nénten lali titiang ngaturang pramaning suksma, taler titiang lungsur agung pangampura, akéh titiang mabaosan, taler akéh kaiwangan titiang. Inggih, sineb titiang antuk parama santi, Om Santi, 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 Om. Inggih, durus sané polih amongan indik layon, durus margiang. Main aku main gubruk. Ya. Aja. Kejut apa? Saya sana aja lah. Tapi lagi mana? Dulu ya. Siapa nak bercandu cari kedak, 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 kedak. Kok sing kedék, sing tepuk, sing sisi oso. Iya. Kawasan dalam pilih. Sisi oso itu. Mana apa sih? Pupur. Kecewa ya. Lebih kecep. Nanggung masih. Ini pupur nih. Jam 12. Belum sih nyengel cara mengklegak gini. Bau bumi gerubuk nih. Gerubuk? Gerubuk. Lu tepuk tuh banyara, banyara busa tuh. Mendadak katanya sakit pasang, tuh sakit pasang, ke rumah sakit, tuh ke rumah sakit, mati, tuh hidup. Kéngkén ke rumah sakit ben hidup, lemah. Sing hidup kena dia kartu mau periksa. Dia mati gila, tuh tepuk tuh busa tuh, nih, apa mau. Dicucuk. Ayo beli tuh. Aku tetap bohong. Tak bohong. Ini rumah gumi. Gerubuk ternyata sakti mula Ki Balian matur, sing kalah ban pucako kene Ki Bendesa. Gumbiar akhirnya ambyar. Si ambyar. Ambyar di Palastro lantas. Palastro tuh, apa maksud awak? Ambyar. Bos ketu lawan-lawan Ki Balian matur sekering sekali. Aduh, biar. Aduh. Tinggi dawan. Jadi raga manutusan nih uli Jakarta. Kéngkén udah. Raja dini Sukro, Cokorda Bima Sakti. Raga tunden kemu ke Gungklung. Iya. Ke Gungklung. Orang ke Klungkung. Aduh, Bo. Kal ngalih nih madan Ki Slingsing Ki Darang. Di Narantaka pusaka ditu koné. Karena itu satu-satunya pusaka né nyidang ngematiang Ki Balian Batur. Ki Balian Batur aja. Kan saya nawang jalan. Kebun kirimin aja di Bendesa lah. Google Map. Wah, ya. Sing sanggar ngatur ngiring. Makanya itu masih enggal kasep. Jadi mau jalan malu nawak dulu ya. Nah, pokoknya tembus pokoknya ke apa dah nih, kang Kelod Kangin. Kelod Kangin gitu. Kelod Kangin. Itu wis suwung tembus. Sing ke suwung. Iya, ke Klungkung sih kamu kajo kangin. Kangin. Nah, kelod di. Oh, masih kelod. Kelod di. Oh, di sini bebas ya. Iya, ada bebas. Ci karak kiri terus yuyu, ci ngomong gitu, ngomong. Cai malu nak, tapi maksud. Apa? Maksud. Maksud. Oh, tuh, yang kali ke Klungkung, Bu, betul. Klungkung. Ah, tuh, Bu. Hai. Oke, oke. Tadi masih ngalan ini. Nah, dia kan Klungkung, yo. Itu, lu main lah tuh, jalan ke Klungkung. Main. Sini nih, di berada. Nah, nah. Tuh, Mas. Hijau nih. Ya ampun, ampun. Ada nama makan saja di Klungkung. Mana ya? Win. Win jalan. Win. Mana nih? Ah, si Pak. Bedong ya, boy, kalah, boy. Wong mau dekat di bypass nih. Ini anu seterak liu. Bypass itu bagus mandro nih. Ini ada nih semua. Oh, semua. Mendukung suasana. Semua tuh artinya apa? Apa semua? Andus. Tuh apa? Tuh andus. Semua tuh. Udah nih. Konyang aja hidup gua. Wih, sawah ini. Bok, bok, orang, bok, bok, bok. Bok, bok, kan itu nak bok, bok. Beda. Apa ada? Ada kuburan. Lah, peduli dong. Peduli dong. Bener kan? Bener kan? Dia tahu aja nih. Ini tak keren nih. Hah? Ci orang tadi. Ah, cai bisa mulai lima aja. Kene bos, si awak jani lengis bisa. Awak kejam. Bu menua ke, dung, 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 zer. Kan kune. Yang sampai lu nih. Ini baru lemah. Iya. Hah? Matur, ci mara negak. Sampai ada dulu pandangnya. Cai nah matur sih bisa. Usah kok ada kesuar, nah, padahal sing nyai ngono. Iya. Ade. Lah, iya. Ini namanya kok ngalah aja dulu, ini kok apa sih? Wah. Ija ya udah pakai dah mula raga tangkil gitu. Gitu, nah. Awak ngikutin. Awak sih nama. Tapi secara dunia. Sampun, sampun. Nah. Ring dija hadiah. Asik. Ini ramu ya, ini win berarti ramu ya. Ramu. Wah, ngerti sih. Hah? Tawa kali sih. Aing ini mamitang lugra titiang. Dua Agung Anom. Dadi hari yang mantap. Oh, ini perangkat awak musuhnya. Lunas sugra titiang, lunas sugra wani di harapan. Saking jagat. Dadi curug sira beri surup nil. Sang Hyang Dewangkara. Riwasari karamanira. Ngunungalaken yatu kang paramada. Kami rasa ngiring anaké juga. Bilih-bilih. Wah, mabuk siwa dwaranku. Hari kumuruk. Kawisésan sira Sang Hyang Aji Saraswati. Tunggalan minangkadis. Panca aksara. Yata metu kang wibawa. Umur marwa juni karang anggo. Awak sing ngerti. Wah, Wenur Sita Yata. Mrika kanan pun sira. Déwa Agung Anom Wirya Maha Srikandi Atuta. Bodi nggak cai, bodi nggak cai. Gitu. Yaya teki pinaka Betara Makutha. Marwantun kanang jagat Semarapura. Inggih patut. Wantian mijil. Durus-durus mapaunggul jani Gusti. Wantian wawas-wawas yatri kramane. Inggih, titiang, titiang, Gusti. Titiang, titiang. Sampun mawas ring japun dalem. Waton paricarakan kumakarwa. Titiang sampun kaulan dané Gusti ring jagat. Yogya. Yan tan salah. Sida. Eh, titiang. Benar. Ya, malu benar, Nguraha. Duni pentol, Nguraha. Ya. Ya. Hei. Oh, ini ngerti awak main. Wah. Dua Agung Anom. Dua Agung Anom. Dua Agung Anom beliau ke sini. Ah! Selalu kenal kamu. Oh! Ya. Ya. Aduh, carane dumi negak. Oh! Oho. Hari sapa medal sirang Tuanta gaya mangkin? Oh, sing hari yang mantap ternyata. Hari sepupunya. Ya, kemalu. Wong kadiang apa katon ri cekap. Ring mija rerahadiang. Ah, GWS. Apa GWS? Ini kain dong. CGT. Ada. Yo. Nggih. Dija ciman jelema sing pragat ke kene. Kauh to. Kauh bumi kauh niku. Lu ya awak kene lekat pragat. Betakon benong angin saut sing amuhan. Men, Dua Agung geden. Hari wus. Wus. Wong kadiang apa katon ri sapa ujilan sirang Tuanta. Cara pikir tulis cien. Wah, yén don titiang Dua Agung luwih mawibawa. Mawibawa. Nggih. Apa ya tukang matangian? Metu ya tukang. Apa yo? Apa yo? Orang mang becing elut. Apa mawinan mesu wibawan dari Gusti? Uring nyaman si uring. Oke, kenapa ada si? Tapi sané mawinan. Apa yo? Jadi benar takon dia. Mana awak sing nawang? Sira ngalih dakéné. Yén cara cai, kénkén mirip ci tepuk, pemedang menoy. Aéng saja, aéng. Eh, Bang Madi, aéng saja. Sing ada wé nyamain, aéng saja saja pokok. Apa ngeranang aéng? Wah, macaling. Dia macaling. Oh, dekat ini. Mata ci jelek apa sih tepuk ci? Nika, tuh, ring entu, wénten tuh, caling, rengga, dan rengga. Jeladi. Oh, jeladi yang gini. Jeladi. Ini jeladi. Yén sing tawang sithik cekinan, Boy. Tarik napas. Oh, ya, ya, ya. Yén rabi tiang ring. Asal sing nawang ampun bungut sih. Yén rerang. Padahal sing anu saur, namun ya anu saur, terus padu. Om Anugraha Mardani Sadiwangi. Itu doa makan loh, kok. Berdoa lu kok sing salah, Pak. Yén rerang, Dwagung Anom ring Jeladi. Luir kadi Sang Hyang Lumba-lumba. Ini kasih. Wah, ampura. Luir kadi Sang Hyang Waruna. Bisa aja sih. Dunia mana? Hari yang mantap. Oh. Iya. Ya, namanya Purwadadi Kanang Catus Pada. Wah, Catus Pada. Yo, iya. Oh, yén kamayang titiang Ratu nika ring Catus Pada. Luir sakadi Sang Hyang Catur Muka. Luir sira Sang Hyang Catur Muka. Yo, iya. Wibawa. Pada. Metu ya tekang para bawané. Pada. Bang. Ya. Oh. Oh, Sang Hyang, Sang Hyang, ya tuh begitu. Oh, turi lampah sirah tuan kaya mangké. Iya, iya, sini. Saya di tetep mau Catus Pada dong. Apa lagi ya? Kéngkén sing ageng dong. Dan terus memargi kita wanda. Oh, turi lampah sirah tuan kaya mangké. Ayo. Iya. Inggih. Wah, sigra, sigra, sigra. Lumaris, lumaris, lumaris. Ya. Oh. Wis keras. Wis keras tuh. Nggih. Gimana, Ben? Nggih, nggih, bawaane. Jago. Nggih. Iya. Ah. Begitu. Nggih, bener. Oh. Nggih. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh. Waduh, semawa. Uran semawa. Yatna, yatna begitu. Kapan ini yang bener ya? Wah, ih. Iya. Sekarang foto katanya, Pak. Ini foto katanya. Duran, do, duran, do. Enak metakon sih, do, saut sih. Sing ada munyi apa sakit duran, do. Sigap tuh, sigap tuh. Barak tuh, sigap. Wes lewat, sigap. Ampura. Bagus. Cepatlah jurus. Hah? Ya. Ojo semawa. Oh, duran semawa. Oh, duran. Aku ora. Ini, duran. Jarakan kita magarba. Inggih, titiang Wadya rinasa tembé kita jeng magel. Lawaning ulun kaya mangké. Paman. Sugra titiang ngojah, geni baos Ratu. Dong dadi tumbén Paman tangkil né jani buka ajé. Apa yata kang matangian? Lah kena kumatur ya begitu. Apa né makawinan? Ada né sandang Paman kal raosang ajak Acé, nang raosang Paman. Orhan ada orhan. Di bumi ibu kerupuk kedua. Tunas lugra titiang Ratu. Iya. Wénten né titiang maka kalih niki. Titiang boya ja wénten tios. Parekan saking Mengwi, jagi nangkilang Ratu mriki. Iya, bener. Mangupura né mangkin mangda né titiang mendak dina kanti. Pusaka. Sing cocok apa? Oh, senjata, senjata. Pusaka. Cocok, ngecas nge power bank. Kita rantaka Ratu. Dari wau mangkana. Iya. Apa, apa, apa? Motor lihat murah apa? Apa, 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 apa? Wah, menak kislisik Ingarantaka mangkana. Patut Ratu duaning rika. Ring Mengwi. Jagat Mengwi né sampun bécék. Nénten wénten tios. Ékan-ékan ring tiang i balian Batur, Ratu. Nyén malu. Mirip cai jak wong sa. Kéngkén pidabdab ané malu. Kakanan sirang Kawiyapura katekaning Semarapura. Nggih, wénten dumun kocap Mangupura lan Semarapura. Nyak dumun mirip dua panegara itu. Nénten arah. Tekaning teka jani mai ci kendeh-kendeh. Nyilih pusaka itu. Nén malu. Wajar-wajar boleh. Yén pidan dugas marasa sakti. Hah? Nyak ci ngecor mai ka Semarapura. Iya nih. Disubané ngelah salah mara lantas cai mai. Saking luar negeri. Kéngkén itu mencian mah. Saking luar negeri. Tiang dados parekan ring Mengwi tan uning napi Dwagung. Tiang wantah ketitah saking Sang Nata ring Mengwi. Mangda né mendaken. Sing apa kabar? Misi. Hah? Daki, daki. Sing kira. Sing, sing. Kisi, kisi. On. Makané sida makuti kawisésan sira balian Batur mangkana. Batur titiang niki wantah. Dosa punapian titiang. Tetujon titiang. Yan mangkana kaya-kayang saturan tuturaka. Waiwa kita sumanang saya. Kang sing gelah karaosan dadi prabu, pilih-pilih dadi putera mahkota. Kang sing mulah laku gelah dadi pemimpin. Ada semeton ngelahaken di Kawiyapura, katibakin sangsara. Jani wena bakal milu nulungin do cai semanang. Baru kasatria. Diapin bidane berselisih paham. Oh. Kéwala jani nempukin kesengsaraan, nu lantas merasa menyambut nulungin nyenyambut. Kéwala Ramanaka lagi temaka dua. Né bangga cita tuladan, né pinaka conto. Bén mani yén saget cai jak dua belah masalah. Do Kanti pegat manyama. Yén nyidang satuang. Disubané ada silih sinunggil melah lantas masalah. Ditu gedé ci nyama lantas to sing dadi. Nika iwang. Lamakané sida nunggil. Kawiya pura kateganing Semarapura. Inggih, betul. Kaya kayeng nguni kala juga. Pang nyak buin luung paras-paros. Mengui kalawaning klungkung cara jati. Mangdané mawali jati mula. Klungkung kalawaning menguiné napi ento? Iya, jani mena. Lakar mangkun ing kawisésan sira. Ratu jagi punika mengui. Yo mojok mara wonten ing kanang jeledu nyinyah. Jagi ke jeledu nyinyah jani ngalih. Apa yata nimitanian ing ulun mapareng lawan. Dados Ratu sakadi nika mabaos. Yén alih pajalan di balian matur. Saja sakti, saja ririh, saja wikan. Kéwala dueg sing nganggo luung, dueg kanggo nyeleng-nyeleng timpal, dueg kanggo ngamatiang timpal, ngamatiang anak sing sakti. Oh, muga ya apa adané tiuk, eh? Iya. Yén ngelah ci tiuk, oh, luung banci nganggo nang basa. Nang akan ikut dadi dedaaran. Nah. Yén tiuk lantas pelih banci nganggo kring das adéné. Iya, ada nimitanian sira Déwa Agung Anom Wirya Sirkan. Bebareng lawan kita kaya mangkin. Pamakuti kawisésan sira balian Batur. Mangkin Déwa Agung Anom Wirya jagi pacang mancut jiwa pramana balian Batur. Isi lamun pinunas cai ngajak manua. Ada jani, oh, tangian begitu. Oh, duri lampah sira tuanta. Sumucuk marwat di kanan jelunia. Niki sampun apian titiang, tan milih déwasa di sané mangkin jadi dina jani, rakat temu. Oh, jadi sing buin ragu-ragu, sing buin. Sing. Oh, tangian, tangian begitu. Inggih, inggih. Oh, duri lampah sirang Tuhan. Lah, kamu dua. Nggih, pras mayuban. Coba rebut ini. Ada siapa sih kita? Ini. Iya, laku. Wus parapta marwan tulikana ancak-ancak ing dunia. Wah, sing berasa pejalané semua lantas ini diancak-ancak ing dunia. Yukti mawisésa sira balian Batur. Mula saja aéng lantas sisa balian. Menawa karasa dénten. Pikir rasa cidal. Nggih. Nggih, awak kan tetep laku tuli-tuli. Ya, udah ngambil dan. Loh, kenak jonaken. Wisman sira balian Batur. Oh, sambing dening Taru Ageng. Boleh-boleh cidal. Né mula umah di balian Batur, kapit dening Taru Gedé. Di penjagaan. Ingin kelawan lemah. Yén sing mula dasar. Sing bani nanem menting kepah kepuh karang nu. Di arep rumah. Kreasi dia punya. Kreasi yang lengkap. Ayo, wakti yén sing mula nak sakti, nah, kapan nak nyak umah dini? Satu, di kepah, di pingin. Di kepuh, punya pada tengah kan. Iya. Nggih. Dewa lo antekaken rukun. Jarang ngebom. Ing ulun miparaya kapak sira balian Batur. Lomakane sira tumedun maruan seni kanang perci. Wah, kita sampun Ratu, ada sampun. Tuh nih. Iya. Acara band tuh, acara. Iya. Cek. Iya. Balian Batur ya temu gitu. Dan masih banyak. Balian Batur sih. Nggak turun sih. Kaya kayeng wakian Cemarwan Seni Kanang. Oh, apa? Sira bandé sagumian. Nyén dah, apa dah? Dong mara lantas ngidang mematiang bendésa. Oh, dah. Ling sini mara kajur dah. Oh, karo munyi dia kami ning bandésa Gumiar. Tapi dulu. Hah? Tuah kisisip kinarantaka ning idang asoran. Yo, ayo, teki mangké kotor. Siapa yang datang marwah? Oh, nyana, Mang, ya. Né jani tolih, oh, mai, nyén teka ngomah saya. Luar enak tonton. Yo, ayo, teki pusakaning Semarapura datang di Di sini maro, nyana. Né mula pusakan uli Semarapura, lakar madem ukedan di déwa. Apa yato nimitannya? Apa sané makawinan? Itu wani mati-mati. Tadi sini maro, sini maroan ya, tuh. Apa nih, ada iban tuh wani mati anak di sini apa nih? Yukti karura karo kawisisanta. Yukti ngepak siwa dwaranta. Mula pusekan sakti, Pak. Mula pusekan liu misi papan iban tekén ilmu. Kéwala yén kéné mawalik tingkah, yo. Oh, tapi yén kéné né mabalik ada yang parisola iban né. Yang anak ini sing Saya ini spirit ini kudu. Oh, maksudnya misi papan ya. Hah? Itu banyak ya. Makanya kita mawaruh. Panjen I Déwa nawang. Jarang yang mulih. Anu wong sida kita nada, ada bacakan lemah ané dadi kada. Sané patut. Anu jatma. Ngadan weruh mrikanang aji sastra. Yén ada jelema sing demen lajahang sastra, ada. Yata wenang kita nada. Tuh, dadi iban mama. Yan anu wang atan minget maruan cenikanang kawit. Oh, yén ada nak sing inget ajak kawita. Menang juga kita nada. Tuh, dadi masih mah dia. Yo, yo, mingkéné agung dosa kurang patian itu. Oh, yén kéné solah iban pelih ada. Yatna, yatna mung jiwa permananta mangké. Nah, jadi mula-mula bisa jiwa permananta iban tuh. Jadi kan gua nak melinggih karena jadi sesuatu. Ya. Ah, ini tuh kontangan. Yatna begitu. Wonten kawisésan sira dewa agung kaya mangké. Yang saya ngriki doang. Mangkin puputang widarané. Api, api to. Ngabar-ngabar api dhuwur to. Mula sing pelih raja di gunung ini nang kilin. Alon-alon, Bro. Wah, Déwa Agung Anom, cai. Orang tadi apa lagi? Wani. Anu, dadan kuri sedang aku. Dong kéné bikas ksatria beli Klungkung. Kadi rasa bani nepek tangkawangké sedeng waké tunas. Hah? Mana ini durian tuh? Malihan matur. Oh. Pon, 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 ya, yo, di, di, di. Oh. Iki malah di sisi kenalan aku. Eh, malihan matur. Né tingalin, tingalin pusaka gelahné bo madan Ki Slisik Kinarantaka. Kéwala ing kéné lah. Kariwos kita pejah. Pematuran patemur kalang swarga loka. Kinanya kita dari Sang Hyang Suratmawang Dogor Manik. Warahaken sira Dwagung Manem. Nyabut jiwa Pramananta. Modinga to modinga. Kéné nyén pepesen Dwagung Anom. Yén saget nyén iban mati, mani menék ka swarga, ketemu jak Sang Suratma, orahin nyén ditu, né ning kematian Dwagung Anom uli di Klungkung. Déwa Agung Anom. Wéh, Déwa Agung Anom dadi déwa, wéh. Bébék badan coba karo. Dong béng-béng kuping cainé aja. Balik kita panung sawi. Mana, Pak? Doro, Seti, Wah. Ada sepisanan tuan tuan. Né cai. Wah. Wah. Daging mati awaké urip, kok nyalon. Nantang baya begitu. Nantangin baya ibané. Ayo kayang warawakian. Di Slisik Kinarantaka né ngidang madem. Kéwala, saurung kita pecah, lakina kamuit marwatani kanang, kulawarganta parasama, kang sing belih nyén bener. Saja. Kang malu pamit ke keluarga. Sayuwakti, kang sing paling malu. Bisa. Makanya makanya sekarang pun kita. Yatna, yatna begitu. Weh. Langkung. Sang Hyang Ludra Murti Wida. Sang Hyang Candi Geni Murti ring kiwa tengen. Sang Hyang Siwa Bali ring kulon. Sang Hyang Surya Bali ring Lu bingung jadi kalau ini. Bebas, eh? Ada, Pak Arif. Aja menang kona tuh. Kajo tuh, hah? Tuh, Pak, berapa dah kajo? Sini kan, nah, kajo, nah, kau. Nah, dia sih, nunggu, nah. Nunggu, nah, deh. Ini, ini. Jalan bebas. Jalan dulu, dulu joget kan jalan. Hah? Ini kan aja, nggak tahu, Mas. Dulu joget bebas begitu. Terus ngelawan. Oh, belum aja di Belaban. Oh, di Belaban tawang. Sing masih di ini. Tinggal dulu nih kan. Terus ngetok. Belum kejep kan? Oh, sun. Nah, terus, Bang. Pasti ini. Enggak, enggak. Ya, ini, Bang. Mau nonton, Bang. Hah? Nonton. Ya, barengan. Apa ya? Ya, ya. Salah posisi sebenarnya tai yang bagian orangnya, Cok. Nak Bruno aja nih. Oh. Si tegang orto yang. Baru sih apa? Oh, ya. Yo. Mana, mana rokok? Bangun satu kali. Agung kaya. Ngarani Banaspati. Wanaspati Raja. Hyang Ratu ring luhuring Dalem Batur makadi mangkin. Makadi mlancah iring lawatan Ratu sampun napak pertiwi. Tunas titiang majeng ring santen darma. Hyang Ratu ring santen. Malih, malih, matangi, mriki, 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 majeng. Mangkin tunas titiang Jero Mangku taler Sutanti, mangda sayaga ide énten sedoan agung. Jagi pacang nyambreh, tunas titiang untuk pengasok dan pemangké. Sané medun sareng sami, abdi-abdi pemangké. Abdi-abdi sané medun, abdi-abdi sané medun. Tenang, tenang, tenang. Dagingnya asal sebelah mriki, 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 mriki. Ya, mriki, mriki. Mari wénten. Nah, akéh niki dong madué prasada. Tapi niki dados didik wénten niki. Terus, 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 terus. Mriki, mriki, mriki. Mriki, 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 mriki. Bagian, bagian. Oh, mriki segahan agung nika, sedulur penyambreh nika mriki, Pak. Bagian asok, bagian asok 11. Oké, durus malih niki kawéntenane sandang Ida Betara durus tedun. Durus sané sampun kéman-kéman. Mangda nénten malih jebos ring pakukuhan pamanglah. Durus sané tedun. Wah, tekén sisian Kresna. Duh!